Nya, maka sipatu tanyoe hanjeuet peutamong lam meuseujid. Maka hana ureuëng peutamong silop lam meuseujid. Teukeudi geutanyoe tajak u Arab, nyan watée bak pintoe meuseujid ibagi plastik. Watée ibagi plastik, Teungku, tacok silop tanyoe tapasoe lam plastik, tapeutamong lam meuseujid. Tapeuduek i sampéng taseumayang, tapi silop gleh, Teungku. Nya meunan. Tapi untuk sôk nyan hanya polisi-polisi nyang na sôk lôn kalon. Maka Nabi Musa, "Buka sendalmu." Geusôk silop Nabi Musa. Itu Nabi Musa. Tapi beda that ngon Nabi tanyoe, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj neuék ula, peue ula ôt kah? Ijih meunyoe hanjeuet ka seuôt, ka preh gob seuôt. Leumo teuman sawoe keupeue neupoh lôn. Geujaweueb lé ureuëng poh, "Ka meungon lom ngon tambo ma keuh." Aci ka meungon ngon Quran, pasti icom lé gob. Nyan, meunurot ngon udeb tanyoe. Tanyoe meunurot ngon. Udeb tanyoe nyoe, Teungku, na konek, lagée seumacam konek wifi. Bak HP droeneuh na aplikasi YouTube. Bak HP droeneuh na IG, Instagram. Bak HP droeneuh na Facebook. Nyan meunyoe hana pulsa jeuet neubuka. Siap neuteugon YouTube, na gamba, ka keu gamba mantong, na video han teubuka. Droeneuh hana paket. Meunyoe droeneuh hana paket, syarat jih neujak bak wifi, neukheun bak ureuëng wifi. Ka pasoe kode siat keunoe. Sab neujok HP, pasoe kode, cap neuteugon. Blak iputa, neunonton laju pakon jeuet neubuka video karena ka konek keudeh. Konek bak ata gob. Meunyoe meunan jeuet buka, bak tanyoe dumpeue na. Bak tanyoe na mulia, Teungku, syarat konek bak gob. Contoh, droeneuh ureuëng inong mulia peue hana? Mulia ureuëng inong. Pakon mulia ureuëng inong? Bak ureuëng inong, lam tuboh ureuëng inong na saboh teumpat nyang sangat luar biasa seperti sifatnya Allah. Allah mempunyai sifat Rahman dan Rahim. Meunyoe meunan bak ureuëng inong na, kan? Bak ureuëng inong na Rahim. Bak ureuëng agam na Rahim? Hana, nyang na Rahman. Jangan lupa makan, nanti sakit. Meuthon dingat. Meuthon dingat, jangan lupa makan. Tapi rumoh na nyang tukang cari makan, meusigoe tan tingat teuh. Ayah geutanyoe tukang bi bu keu geutanyoe. Nyan hana tingat teuh, tapi nyang tingat keu ureuëng tanyoe, "Sudah makan?" Tantang cit péng jih jok jak peubloe bu tanyoe. "Udah bobok?" Watée tanyoe "Sudah bobok?", meuploh thon tingat, gatat akai bang nyan. "Sudah bobok?" Nyang bloe teumpat éh ayah teuh, meutingat that. Alah hai pungo hai. Tanyoe na 10 boh dayah. Oh, kok mantap lagu tanyoe lam kubu. Tak keuratu nyoe na jaringan wifi. Mem Facebook dan nang kiamat. Awet-wet tila keuratu lam kubu. 10 boh dayah nyoe. Wajéb itu ada jih ngon ibadat-ibadat sunat. Meunyoe meunan umat Muhammad ibadat ubit, tapi pahala leubeh rayeuk daripada ibadat-ibadat ureuëng la umat laén, maksud lôn ka ureuëng laén, umat-umat Nabi laén. Ci neukalon umat Muhammad geupeurayeuk pahala Tuhan. Saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, lah saban lagée 100.000 rakaat meuseujid laén. Saboh rakaat. Saboh rakaat lagée 100.000 rakaat meuseujid nyang laén. Man saboh rakaat. Pane peue seumayang man saboh rakaat ka witir teuka. Ya kan? Paleng ubit nyoe tajak u haji nyan keu dua rakaat seumayang. Hai sunat tahiyatul masjid dua rakaat, ka lagée 200.000 rakaat. Saboh rakaat bak Masjid Madinah lagée 1000 rakaat meuseujid laén. Meunyoe dua rakaat, ka 2000 rakaat. Meunyoe roh 10 goe taseumayang 20 rakaat, dubna pahala. Taseumayang bak Masjidil Haram 30 rakaat, dubna pahala. Nyan meunyoe dubna neuju tajak-jak umrah keudroe teuh tawoe lé keunoe nungku dak kurung-kurung sunat bacut ka jeuet. Kaya lé ureuëng hana seumayang duha, ka bèk ka pike keu kèe-kèe kana tai nikah ju ka teumike keudroe. Ya, beuna nungku. Ya, nyan konsep beu-o ibadat. Ha, nyan meunyoe tanyoe beu-o ibadat, beudôh jak u Tanoh Suci. Oh, beu-o teungku ibadat inoe gampông, supaya ngat mangat tawoe bak Allah kiban. Na cara lom bak lôn. Manök beuleueng. Neumanök beuleueng. Ha, lé, hai teungku meutuah nyoe jép mai ma piton. Beuna aneuk miet ju paleng ubit meu-10 boh aneuk miet. Watèe na aneuk miet 10 boh, tajok ju bak dayah. Cara jih bèk meusapat. Cara neujok bèk meusapat, neusipreuk aneuk miet, lagèe ureueng sipreuk bijèh. Neujok ju bak dayah, inoe bak Walid saboh, keudeh u Leugeu, u Leugeu bak almarhum keunan, bak ayah Leugeu saboh, lheueh nyan keunan ju neusiseu ju keunan, keunan Walubu keunan saboh, keudeh bak Abu Paya Pasi saboh, bak Abu Lhok Nibong saboh, bak Abu Kuta Krueng, lheueh nyan bak Usama Langa, lheueh nyan blang-blang teuh 10 boh dayah, ka beureh. 10 boh dayah. Watèe meuninggai geutanyoe Teungku, sab meuninggai. Nyan bak 10 boh dayah nyan, sidroe ulama ka trok nyoe aneuk jeuet keu dewan guru. Aneuk tanyoe ka jeuet keu dewan guru, inan bak Abu Paya Pasi Teungku, teuntèe Abu Paya Pasi geujak. Geujak Abu Paya Pasi, geujak seumayang, geujak nyan dari mungkok mantong tu. Tapi meunyoe hana aneuk teuh keunan bak dayah nyan nyang reutak-reutak tanyoe meuninggai, soe trok? Atau ma Abu Nawas nyang jak peuleueh Abu Paya Pasi? Abu Bakar gampông tuwoe jak. Abu Bakar beuladeh pat, teumatang muda ita. Pane jak, jak keunoe. Nyan, neukalon. Tapi paleng kureueng meunyoe lagèe nyan 10 boh dayah roh geujak ulama. Ada nyan meudoa keu geutanyoe 10 boh dayah meudoa Teungku. Hinoe meudoa, i Kuala Leugeu meudoa, i bak Abu Kuta Krueng mandum meudoa, aneuk tanyoe na 10 boh dayah. Oh, kok mantap lagu tanyoe lam kubu. Tak keurah tu meunyoe na jaringan wifi, meu'en Facebook teuntang kiamat. Awet-wet tila keurah dalam kubu. 10 boh dayah meudoa. Pat takue meu'en. Ya, kan? Ha, meunan cit cara nyan teknik. Goe keujeuet ma aneuk beujeumot. Beujeumot. Nyang ka hai ék lé neurae ju. Nyang hana bak ma nyan tamah ma laén. Bukan. Ureueng agam nyoe tapeugah nyan seumangat geuh. Meunyoe meunan nyan keulebihan malam nisfu Syakban ku, rayeuk that pahala umat Muhammad geupeugah lé Allah Taala. Eunteuk meunyoe hana malam nisfu Syakban, ci neukalon geupeugah lom, eunteuk keunong Ramadhan. Nyan Ramadhan pih luar biasa pahala. Lam Ramadhan nyan kareuna rayeuk pahala, na nyang geupeurayeuk lom lé Tuhan. Geupeugah Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Leubeh gét daripada 1000 buleuen. Nyan, di malam nyan, ka meurayeuk lom pahala nyan. Alheuh nyan meunyoe kon lagèe nyan, geupeugah cara laén lé Tuhan. Meusti lagèe seumayang. Seumayang 70 rakaat seumayang sunat. Ék sanggob taseumayang? Ék sanggob 70 rakaat? Pat takue. Reutak tanyoe 20 rakaat seumayang tarawih mantong pih talum soe imum. Meunyoe imum na jeulaih-jeulaih model dong hayun jaroe lé usalli, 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 lagèe keunoe grob bak tutoe peureulak. Bayangkan hayu usalli, usalli, Allah, Allah. That trép tamong ni, ka lagèe awak tulak moto mu ni. Akbar. Fatihah model mahayon, alhamdulillahirabbil alamin. Nyan abéh Fatihah, abéh seumayang, tanya lé nyang muda, "Teungku Imum, padum seumayang tarawih malam nyoe, Teungku Imum?" "Song, Teungku Imum." "Ya, barakan 20." Tu'on muda blah deh, "Neuweuek, Teungku Imum, ha, bai." Teungoh cocok uroe taseumbong lom. Nyang model nyan, soe mubuet nyang 20 rakaat beuo, kecuali model meunoe bagi Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nyan ta eu teuh ureueng karu likot, mantap, mantap, bereh. Ada teh hai eh di tikungan hana rupai kau. Nyan kheun, tanyong lam kawan, pane teungku lé. Oh, lé blang bladeh, lé bladeh blang. Ya, kan? Meunyoe meunan 20 rakaat meukarat, peulom 70 rakaat. Ah, hana soe peubuet 70 rakaat. Meunyoe meunan brat bak peubuet 70 rakaat, Allah geubalek cara, geupeugah cara laén di Tuhan, hana payah seumayang, na pahala. Nyan nyang cukôp mantap. Hana payah seumayang sunat, tapi na meureumpok pahala lom 70 rakaat. Meunoe peugah Tuhan tu. Na ureueng beumaté syahid meureumpok pahala syahid. Beumuprang barô meureumpok pahala syahid. Tapi watèe geupeugah lé Tuhan geubalek, meureumpok pahala syahid hana payah muprang. Ya, itu kok mantap. Ureueng nyang jak bak beuet bak dayah, maté bak dayah, meureumpok pahala syahid. Maka hana payah tijik beudé nyoe. Igop ka hék irok beudé nyoe, gui plueng, ipula-pula pingkul, apéh lalang krong, ilangu, pum, meucimbak. Kan syahid, syahid. Teududoe ka kobong ujong. Tanyoe bak dayah inoe deungon teungeut-teungeut jaga duek inoe plak maté, pasti syahid. Syahid kana pahala syahid. Man tanyoe hana syahid donya sagai, syahid akhirat. Seumanoe peugapang seumayang, tapi geutanyoe meureumpok pahala syahid. Ureueng nyan peue? Mudah. Teungoh tajak-jak, bum, rubah bak kayèe, meuginton, maté teuh. Meureumpok pahala syahid. Maté teugopoh-gopoh, lham lam ié bak amita raseuki haleue, blum karam, meureumpok pahala syahid. Maté tutong, meureumpok pahala syahid. Ureueng inong bak meulahirkan, plak, meulahirkan, plak, maté, meureumpok pahala syahid. Hana payah muprang, erat nan ju jak buet sabe. Insya Allah syahid. Teng prang lagèe bupak. Rusia beu Ukraina lawan bèk Rusia gampang lawan ngon Po Musa. Keumah. Hai meureumpok pahala syahid. Ya, nah, muphom jih beu lawan droe atau bèk lawan gob, meunan. Ka lé. Meunyoe meunan kiban cara geubi pahala 70 rakaat hana taseumayang. Sigohlom kitab Sirus Salikin. Soe mantong nyang hadir keupada majlis taklim, jak bak teumpat beuet, troh keunan hana ba kitab, geupeugah lam kitab nyan. Hana mè buku, hana kitab, hana buku, hana tuléh, duek keudroe. Hai meunyoe ka duek mantong, tatamah basa tanyoe sipeue kon teungeut bujong. Duek teungeut lom inan, meureumpok dum pahala seumayang 70 rakaat seumayang, neu umat Muhammad, hayeue buet doa. Nyan duek bak beuet, teungeut bak beuet, meureumpok pahala dum nyan. Maka mudah that. Keujeuet tena beuet tajak aju teungku, ba aju kitab. Han jeuet keu teungku, han jeuet cit ka, meunyoe jeuet cit ka geutanyoe seumeubeuet. Ah, ma bah han jeuet keu taba kitab tu, ba aju kitab meunan. Hana kutu'oh baca hai teungku basa Arab, Jawoe, Jawoe, han jeuet. Neumè aju kitab, peue tabeuet kitab. Sabila, Sirus Salikin, ba aju keunan, trok keunan pura-pura tanyong bèk kobong that, tanyong bak teungku, "Teungku, lôn beuet padum teungku?" Yo, teungku 75, nilok ju chat, mat paham ju bak teungoh, oh, leubeh 200 biji. Itanyong lé ngon sampéng, pat, limong neuk jaroe tunyok nyang keunan ka ugroe. Ujoe lé. Ma ék na pahala teungku, pahala ba kitab ka na droeneuh. Oh, pahala mat kitab ka na droeneuh. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim. Ya, watèe troh singoh di akhirat geugunci babah, wa tukallimuna aidihim, peugah haba jaroe teungku. Itu jaroe, geutanyong bak jaroe, hai jaroe, geutanyong lé malaikat. Masa lam donya ho kapakai kah? Itu jaroe, kubat kitab, ka glah. Geutanyong bak mata, hai mata, ho ka eu lam donya? Ku eu kitab. Keuman keu masalah jeuet, oh nyan ka urusan kèe, urusan ibu. Ah, pokok jih ka lheueh taeu, ka glah mata. Lam mata hai lôb lé apui nuraka, jaroe hai lôb lé apui nuraka. Geutanyong péng ho kaba, kubloe kitab tu, ka beureh. Lah masalah ku ya, udeb lé nyoe meunan, meunan. Ata ka lah masalah ka jeuet. Ya, meunan. Siap taeu ju meunan, ieu ju sa pura-pura enteuk até jenguk lé keunan, ho peudang teudeue that. Habéh nyan tatong di awak. Oh, han jeuet ku hai teungku péng pih hana ngon kubloe kitab. Neumè buku neutuléh. Alah, teungku meutuah tu mulai ban jeuet teungku jameun masa Jepang, masa Belanda. Teungku ka dua teutet-teutet kereta apui gampông usai keudeh widi kuton idi kupeugah lam kunan keu nyang buet bak lélé kereta apui. Sikula na kujak beuet tan ikèe teungku. Ah, han jeuet neuteumuléh bèk neumè kitab, bèk neumè buku, bujit neumè bantai. Jak aju mè bantai. Soal culok bantai lagèe napi, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." Tugom jaroe Teungku cok. Teungku hana jak, jak beuet, Teungku walek, jak beuet, walek. Ma bantai-bantai ka alah hék dah, ureueng nyoe walek, lôn goe di blang, meunoe uroe meugudum-gudum tu, beukah ulèe buya walek tu. Ukoe brat keuneuk teungeut lakèe meu'ah, kadang teungeut-teungeut lôn éh tu, walek, walek peumeu'ah, walek gèt bak sagoe du. Aduh, juga sagoe keudroe tu. Walek geuseumeubeuet, tengok taseumuplah. Ingat nyan lheueh lé ôn kitab, tengok lheueh lé ôn bapeue ka beureh. Bak sagoe keudroe tu. Arab putôh tamèh balèe. Tinto, tinto, to, selendé. Tu ureueng Belanda nyang sampai putôh tamèh-tamèh Belanda. Buka. Ya, mudah umat Muhammad. Rupanya tajak bak beuet mantong cukup rayeuk pahala. Maka bak nyang rayeuk pahala, hinan Iblih luar biasa jigoda manusia. Aci peuriksa lam dayah nyoe, nyoe walaupun lôn ka dua goe lôn jak keunoe, jameun uroe jih sigoe lôn jak, nyoe sigoe teuk. Tapi lôn tuan dapat lôn prediksi lôn kalon. Nyang ramé nyang keuneuk miet. Hai keuneuk miet. Ayah hi. Ngon M16 kali ke rumoh baru jak tu. Han. Seolah-olah uroe nyoe beuet nyan hanya keuwajiban aneuk miet sagai. Ban tajak jok aneuk, aneuk sagai wajéb jak beuet, sang tanyoe yah hana wajéb. Na tapeugah i meulasah, na seumeubeuet i meuseujid, 12 droe ureueng, gaba nyan jih. Ban sab tabuphon kitab, wab tabuka cruh sidroe, sidroe, sidroe. Nyang keujeuet kan meuseujid tapeugah beuleu tamè. Peue laén tapeugah haba tamè keudroe. Ha, meunan kamoe hi tamè tabacut. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, asai nyang rayeuk pahala Iblih luar biasa jigoda manusia bèk rôh keunan. Malam nisfu Syakban rayeuk pahala teungku payah ureueng geutem, padum droe ureueng nyang na di meulasah. Taba khanduri tatem gu. Taba khanduri hana taba keudroe tayue intat bak aneuk miet. Kadang khanduri meulasah leubeh teungku, kutak eu, kutak jai khanduri ureueng nyang hana. Pakon rayeuk pahala Iblih rayeuk igoda bèk rôh tanyoe keunan. Contoh nyang paleng toe buleuen puasa. Aci neuk seumayang taraweh mandum geutem ureueng. Di ureueng inong dari malam phon sampai malam terakhir bertahan. Tapi watèe trok malam uroe raya neuk cit gadôh laju ureueng di meuseujid. Padahai malam uroe raya nyan malam istilah meunyoe lomba lagèe bunoe pas malam bagi piala. Watèe bagi piala ka han tueng bak taikot lomba nanti. Istilah ureueng jak kuliah malam nyan malam wisuda, teungku taikot ujian tatem, watèe wisuda tanyoe cok S1, S2 ka han tatem. Tapi meunyoe cara donya teungku malam terakhir paleng galak tanyoe. Tapi bak ibadat cit neukalon. Malam terakhir hana ureueng, malam uroe raya hana ureueng di meuseujid. Hana, gadôh ureueng nyang keupah malam uroe raya. Padahai malam nyan itqum minan nar. Geutanyoe Ramadan cit ka geubagi lhèe, rahmah, maghfirah, itqum minan nar. Terakhir paih malam uroe raya geupeumeurdeka daripada apui nuraka. Tapi ternyata malam uroe raya hana ureueng di meuseujid. Ta-eu di meuseujid nyang teukeubie ku imum. Neuk miet tujoh droe likot, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geuôn neuk miet lah. Dia tadeungoe di rumoh jadeh uroe raya peue han. Ya, hana yakin deh. Kai teukeubie hana yakin. Lurôh takheun ma neuk miet kacok Indosiar nyak, kacok Metro TV nyak, taneuk jadeh uroe raya singoh. Atai pindah rumoh kai teukeubie hana yakin deh, yakin keu Indosiar hoi. Nah, lagèe pura-pura watèe uroe raya. Allahu Akbar. Tujoh goe kalon mi. Inoe lôn idéh lôn. Lheueh nyan na ék moto, ha, baru itamong kapoh sikureueng ka trok moto geurubak, ék u dalam, ék tambu. Geudumung, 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 tambu, geudumung, geudumung. Allah, geudumung, geudumung, geudumung. Ya awak péh tambu hana teukeubie. Nyang meusigoe watèe uroe akhirat geucok ureueng péh tambu lam tambu geusak, tambu-tambu lam neuraka. Kheun malaikat inan péh. Ada peue budaya péh tambu? Peuék aneuk miet ikhan moto, ya aneuk miet meurucok teubong pang pih. Sira lôn ngomong tung lé lewat ureueng tuha terus tung teukeujot, beureueng lé jaroe bak lapang berubah. Ha, ke. Nyan uroe raya. Abéh nyan ka abéh. Laén ho ureueng malam nyan meusapat bak kafe. Ya, duek bak kafe malam beungoh nyan hana peue duek. Sikhan malam inan duek peugah haba, meunyoe kamoe agam abéh rukok meusaboh bungkôh, ikupi dari kupi panas sampai jeuet keu kupi dingin. Sikhan lom. Teuwon teuk peugah lam bak ureueng po keudè, tuléh bak tabaroe, tuléh bak tabaroe. Oh, tak jai ka teudong utang. Trok bak malam raya mantong utang ma. I ureueng po keudè pi bak kali jép baru peugah tuléh. Hai tuléh kali jép. Malam nyan hana bola, dono kasino jadeh. Ka di ureueng agam hana i meuseujid, ureueng inong ho jak. Malam raya, halo ureueng inong. Ho jak. Ha, deh, peugah kueh. Kosong geureudeh jeunela dua ureueng tu. Lalée ngon loyang, lalée ngon bolu, lalée ngon karah, lalée ngon dimphan, lalée ngon boh husen. Dum ngon boh husen lalée geuh meunyoe na boh laén jih teukeula. Hai maksud lôn boh laén nyan boh dri nyan meunan, boh kurma kan. Kira lôn mau kan begitu. Ha, ni kan malam nyan. Man peue hanjeuet teungku? Kon hanjeuet. Meusti neupeugét timphan, neupeugét. Le abéh neupeugét timphan, 15 menit pakon. Ya, 15 menit hanjeuet taduek tamoe tabaeu malam nyan tameungadu bak Allah Taala, talapor bak Tuhan teuntang keusalahan geutanyoe. Taro ie mata malam nyan, beuro ie mata. Hai mi eu, apui lam donya ngon peue lôn? Ngon ie. Meunyoe meunan apui donya lôn ngon ié, apui akhirat, apui nuraka ngon ié cit. Ngon peue ié? Ié mata. Nyan hikmah Allah Taala geupeugét mata, geupeugét ié, teutaklik, teubiet ié teungku. Rupanya ngon ié nyoe ipeulon apui akhirat. Iho, ya, hikmah geupeugét neukalon. Meunyoe meunan malam nyan ci beurok ié mata, hai tem teubiet, hai teungku, tapeugah-peugah ju ilée, tapancéng. Kiban cara tapancéng, tapancéng ié ka ngon ié droeneuh. Meusti tamong ié lam punyueng, ngon peue tapeuteubiet? Oh, buet ngon ubeng droeneuh. Hana deungoe, ya? Ya, deungoe, na awak udeh. Itamong ié ka ngon ié, tapeulop ié laén ngon iteubiet ié nyang kana. Ya, meunan. Meunyoe meunan ié mata nyoe teungku ngon iteubiet ié mata desya, tapancéng ngon ié mata laén. Tapeugah-peugah ju ilée. Kira taduek ka teungoh malam, taduek taingat. Beutingat, memang payah teungku, payah. Sabab ié mata desya nyoe meuhayum ék puléh apui nuraka payah. Ya, teuka ingat, beuji-beuji cit payah-payah teungku. Sabab an beutôi teuka, meunyoe rutak geutanyoe nyoe teuka ingat keu desya cit kon teuklik teukhém lé. Ban taingat, peurumoh duek likot tanyoe keu ban taingat keu desya. Geutanyoe peurumoh keupeue neukhém. Suai lakoe kiban dike watée dam cewek dua nyang rubah idangé lang blang. Kutoe lé peurumoh geuh. Geutanyoe lakoe keupeue takhém gata, kiban dike watée rubah idangé nyan ilôn tateueng, ilôn neukalaék geubeue ulée-ulée. Dan taingat keu desya beuteuklik payah ku. Ini tapancéng-pancéng lé, tapeugah-peugah, ju beuteuklik, kiban cara hom tauseuha, lagée beuklam nisfu Syakban. Nan teungoh rhot mata meu'oh. Angkah neupeugah-peugah, peugah ju, taingat ju. Tapeugah, tapancéng. Pancéng, tapeugah, pancéng. Pancéng. Taingat, taingat ju, taingat, ya Allah, Tuhanku. Pernah gadoh silop ku awai. Baru bang kubloe mantong. 350 ribèe kubloe. Bak gadoh siblah lom gadoh. Hai ti. Ingat pula ilong. Ya Allah. Pernah geutarek bak ôk watèe nyang lima. Lam kawan ramé. Huköm malèe kuat. Hai ti. Ingat lé lom. Ingat ju nyang seudeh, nyang seudeh. Pernah ya Allah, dan ku lakèe mutang pèng. Watèe mutang leumiek takue, bak ibayeue teuka kreueh lidah ima. Ijuta pèng kèe, pèng nuai ka. Ipeugah lhèe uroe, lhèe thôn ka na ibayeue, kurang aja. Hai ti. Taingat nyang paleng seudeh. Tanyoe ureueng inong ka mudah. Taingat nyang paleng seudeh buta, droeneuh ureueng inong, buta nyang paleng seudeh. Ha? Ibu kecewa lé aneuk agam. Ah, ya, kita ingat. Ya Allah, Tuhanku. Tiap malam, ya Allah, di inbox, di WA, ditulis, "Sayang lagi ngapain?" Jangan terlampau tidur terlalu malam, nanti sakit. Tiap malam ditulis sayang. 17 GB tiep malam gaji. 17 GB, 45 ribèe pèng kèe. Lhèe malam tiga, sayang lagi nggak ada paket. Dikirim lé kèe. Tapi apa yang terjadi di hari pernikahannya? Aku hadir. Pelaminan begitu mewah, begitu indah dekorasinya, cukup lagak tempat. Aku pikir, "Ya Allah, aku jadi pendamping di sampingnya." Tapi ternyata apa yang terjadi hari itu? Aku cuma undangan. Ah, dia kata, "Klik." Eh, naik kali mata lah kau. Kata, "Klik." Oke, ya Allah, aku ternyata ada orang ketiga. Rupanya aku pikir aku orang kedua. Ya Allah, nyan tatamah ju. Tatamah ju nyang sedih-sedih. Ya Allah, ya dalam pun, ya Allah, apa dosaku? Untuk malaikat mencewek, hai bangai. Oh Tuhan. Ya Allah, mungkin dosa lôn, ya Allah, ngon droeneuh. Nyang ka teuntèe, ya Allah, ka pasti tarku ta'allum kabira, tinggai beuet dosa rayeuk. Hana kujak beuet jameun, ya Allah. Kujak sikula tapi-tapi. Mulai SD ikèe bak sikula, SMP, SMA, habéh SS keu kèe. Nyang hana kudeungoe jak nyang keu bak di bak daya, ya Allah. Nyang laén habéh SMP, SMA, SD, SD hana kudeungoe, ya Allah, nunggu dah jai ka, tapi payah muka lawét nyoe. Ya Allah, Teungku, ampôn dosa lôn, oh Tuhan. Watèe kujak kuliah jameun, ya Allah, ya Allah, ucot kala, ya Allah, keudéh lansa, ya Allah, kulakèe bak jeuet kala, rupanya cot-cot limpeuen pih na inan, ya Allah. Oh Tuhan, watèe kujak kuliah, ya Allah, le that na kuseumayang, ya Allah. Tamong poh 2, ya Allah, teubiet siteungoh 7 seumayang asa hana, ya Allah. Watèe keuneuk woe, keuneuk seumayang asa, ipakat pajoh bakso lé awaknyan. Nyang kupajoh itraktir, ya Allah. Ikai cit nyang kupreh-preh. Ya Allah, Teungku. Watèe kujak kuliah jameun, ya Allah, siluweue keutat-keutat that kusoe, ya Allah. Han kusoe, igob isoe, ya Allah. Watèe kueu gob soe, roh ya ba aku. Nyang bak droeneuh kupeugah bak gob, aku jeuet peugah, ya Allah. Na nyang pernah, ya Allah, nyoe bak droeneuh kupeugah, ya Allah. Sikoe cukôp keutat kusoe siluweue, ukuran kutoh keunteueng hai teubiet. Sebenarnya karena itu, ya Allah, na itu, oh, teubiet, ya Allah, padat dah, rapat, keutat, padat dah. Aduh, Tuhan. Meunyoe ka neupeuampôn dosa lôn, ya Allah. Bèk Tuhan neupeuampôn dosa mak lôn, ya Allah. Geutangai mak lôn. 9 buleuen lôn lam kandungan, kan. Watèe keuneuk lahé, ya Allah, dan rupanya lôn balek, ya Allah, gob ulèe-ulèe kèe aki lé. Sampai payah blah pruet, ya Allah, dan 8 juta deungon bepeng-peng, ya aku, ya Allah. Mak lôn bak geupeuseunang lôn geuplah pruet, pruet gobnyan ngon seulamat lôn, tapi lôn ngon pih uroe nyoe galom kupeuseulamat gobnyan trok bak ayah kuplah pruet lôn, ya Allah. Ya Allah, Tuhanku. Meunyoe ka neupeuampôn dosa mak lôn, ya Tuhan, neupeuampôn dosa ayah lôn. Uroe malam geukeureuja lam krueng hana trôh dua kolor. Uroe malam geumita péng, ya Allah, Teungku, jak jok lôn bak jalan droeneuh, ya Allah, tapi sampoe unoe hai, ya Allah, lôn hana kujak bak jalan droeneuh, bak jalan peumeurintah kujak. Neupeuampôn dosa ayah lôn, oh Tuhan. Oh Tuhan. Meunyoe ka neupeuampôn mak ngon yah lôn, ya Allah, neupeuampôn mak tuan lôn, ya Allah. Geutangai mak tuan lôn, ya Allah. Mak tuan lôn raja manusia. Asai geujak bak lôn lam leumong lôn, tapi geu, ya Allah, geumita gutèe. Oh Tuhan. Neupeuampôn dosa ayah tuan lôn, ya Allah. Ayah tuan lôn pih raja manusia. Lhèe goe ka lôn mumè, ya Allah. Peue nyang hawa aku geumita. Hana geubloe, ya Allah, hana gampông nyoe geujak gampông jih. Pernah hawa aku jambèe Meulaboh, ya Allah, lhèe tu geuék keudéh geujak geumita. Meulaboh. Kok lakèe ayah tuan lôn, ya Allah, dan kulakoe aku, ya Allah. Uma, lagèe lé peugah bak HP hana pulsa, ya Allah. Hana meudeungoe sapeue pih, ya Allah. Brat tapeugah, lakèe geulawa kèe lam krueng. Ya Allah, dan ku ayah tuan lôn kok goe, ya Allah. Tak kuteupeu ayah tuan kudum nan geutangai jameun, ya Allah. Kan ngon aneuk ku meukawen ngon ya Allah. Oh, Tuhan. Meunyoe ka neupeuampôn ayah tuan lôn, bèk tuwoe neupeuampôn aneuk lôn, ya Allah. Aneuk lôn, ya Allah, ipuasa na, ya, ibuka puasa na, ipajoh sahô na, ipuasa atan, ya Allah. Ipeungeut lôn. Ipeungeut lôn, ya Allah, sahô kok jimot ibeudôh. Ibuka puasa pih na, ipuasa atan, ya Allah. Ipeungeut kèe, peue ipeungeut makan jih tabang akai kèe awai. Oh, Tuhan. Meunyoe ka neupeuampôn aneuk-aneuk lôn, bèk tuwoe neupeuampôn lakoe lôn, ya Allah. Lakoe lôn nyoe lôn peugah bak droeneuh, ya Allah. 30 uroe buleuen puasa, 3 uroe tok geupuasa. Tapeugah tawoe kèe-kèe, geulakèe geulawa dan jeulapu lakoe geuruda unyat, ya Allah. Bak kupike ganteng, keunan meukan ganteng cit kugantung baru puas aku. Nyan bak tameungadu meunan bak Allah, brum ro ie mata. Nyoe keuh ie mata nyoe pangkai. Nyoe ie mata nyoe ngon peuleuen apui nura. Geucok ie mata nyoe lé malaikat, bram lam nuraka. Keunong bak muka leupie bak dada, meusat-sat lam gaki, leuen apui nuraka. Leuen meusigoe minggu. Oh, peureulèe butrép leuen ku, beuleu taklik. Ya, nah, rupanya ulama-ulama nyan klik, klik, klik saja. Maka Nabi nyoe le klik ngon khém. Ya, maka nyoe keuh bak klik nyoe, rupanya klik nyoe na nyang hikmah jih, ék leuen apui nura. Na ureueng inong di gampông Musa nyoe, Teungku, kan gampông Musa Beuranoe nyoe, na ureueng inong geuklik ubé raya malam uroe raya, tapi kon nyan masalah, masalah laén. Geugeudam-geudam aleue geuklik ubé raya, geudendeng. Lakoe paléh. Taloe takue kèe geupeubloe inong laén geubah. Rupanya gara-gara lakoe meukawen lah. Awai laén nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Teuh geupreuek singoh watèe geuh nyan lagèe geupeuek peurtama. Apa-apa paléng dalam dunia. Kon lôn apui rakam dah marah lom. Ya, meunan. Meunyoe meunan ku, pat nyang rayeuk pala Iblih luar biasa jigoda manusia. Bèk roh tanyoe. Ya, keujiet malam nisfu Syakban, nyang meunyoe bak Facebook, hana peuteugalon ku rata ureueng apa. Jangan lupa malam besok. Ma, ya, nisfu Syakban. Mari kita mendekatkan ibadah. Kita tingkatkan ibadah kita kepada Allah. Ibu. Kita dari waktu letan tu, mesti. Jangan lupa kerja dengan bagi-baginya. Siapa yang membagikan malam nisfu Syakban, ya ampunkan dosanya. Bagi-bagilah ampun dosa haji, merasa ada ibu sejak. Apa aku nampak katrom ni kena dalam kurung nyan tu. Sampai kai gitu. Bukan deh. Aci ni apa? Peue kelebihan malam nisfu Syakban nyan. Nabi tanyoe gadôh teungoh malam. Nabi neubeudôh teungoh malam, Nabi neujak, neubeurangkat, Nabi hana neupeugah-peugah bak peurumoh ngon Siti Aisyah. Hantom keujadian beurangkat lagèe nyan. Di Siti Aisyah teungoh malam ka keuh meugeubalek, ban geubalek, geutiek jaroe uneuen siblah rot uneuen, geutiek jaroe wie siblah rot wie, hana meuteun teupat. Barangkapeue geubalek siap, ban geubalek nyang keunong Nabi sampéng meutiek ju jaroe ateueh dada Nabi. Ban keunong dada Nabi leupie, dada Nabi meusab-sab, lagèe meuculok jaroe lam kulkas, dada-dada Aisyah leupie, nyan ban leupie dada lakoe geula, leupie dada Nabi, ék ban leupie bak dada Aisyah, nyan ban dada. Kon lagèe geutanyoe ngon kuteuk taéh malam teutatiek jaroe teukeunong dada lakoe tapike bak knalpot Honda meuramah. Tu'um dada. Ha, buet uroe geujak keumukoh lam blang, geunong uroe tarek geutulak meuto meu lam blang. Peue tanyoe lam uroe tarek geu-éh u buet rukok hana jeulaih geupiep. Dada geuh hana peue tanyoe, ukuran teuh geuh malam. Ukuran ôn punyueng peurumoh munong gok-gok. Nyang model kap igoe lom, keunan lakoe model kap igoe. Na droen lakoe model di malam. Agak taéh bak meunan mumpung. Adak mumpung mangat tak payah mite-mite geuh. Nyoe bak geuh nyoe that ka jameun ka geukap kap igoe hana abéh-abéh igoe tu. Alam pat taba bak tukang igoe tayue sut igoe keu mandum nyan baru pre. Mangat taéh sampéng pabrik ju. Bukau ka troh cerita. Ita nyoe siap, baca tiep sab, di dada lakoe ukuran tu'um dada, tu'um dada lakoe tu. Meunyoe tapeuduek boh manok nungku kon siteungoh matang, lewat matang, ho bidieun troh. Siti Aisyah malam nyan bak geutiek jaroe uneuen siblah rot uneuen, geutiek jaroe wie siblah rot wie, hana meuteun sapat. Preuek teukeujot, geukalon uneuen, geukalon wie, ka hana Nabi lagak. Ho Nabi. Ban hana Nabi bagah-bagah ju geuplueng keunan sab u sampéng rumoh geuh, karena di sampéng rumoh Nabi masjid. Ya, sipageue ngon masjid, sibintéh ngon masjid rumoh Nabi. Maka kan, nyang bak Masjid Madinah jinoe, meusti neujak bak Masjid Madinah, nyoe mimbar, nyoe ikeue mimbar, nyoe payah that-that tadeungoe dong bak mimbar nyan. Nyang bak sampéng mimbar, nyoe mimbar Nabi, nyan watèe nyan meutuléh inan na mihrab bak teumpat lagèe Nabi, lagèe peulamin bak teumpat duek Nabi geupiôh-piôh hék bak tayong siat. Nyan inan meutuléh watèe nyan, "Min baiti wa min mimbari raudhah min riyadhil jannah." Ilôn roh jih watèe lôn jak nangku na awak Turki raya that, idong ikeue lôn, kukon meusak-sak inan, ilôn paih likot jih sabe-sabe kujak nangku, seubab rak tulak rak keue kana jih tinggai ku. Ha, sita-sita likot, rupanya deuh lôn eu meunan. Karena tulisan kaligrafi meucut-cut bacut, lôn baca, "Mim mimbari raudhah min riyadhil jannah." Rayeuk lôn meusu bacut, ikeue lé awak Turki nyan sang, lai buah. "Min baiti wa mim mimbari raudhah min riyadhil jannah." Min baiti, di antara rumahku, wa min mimbari, di antara mimbarku, raudhah, itulah kebun daripada kebun syurga. Nyang keuji kebun syurga rupanya na i donya ku. Ya, nyang peugah-peugah bak gob. Peugah-peugah nyang ka deungoe malam nyoe peugah hai kebun syurga na i donya. Ya, meunan. Supaya tatamong-tamong kebun syurga jih, tamong kebun syurga nyoe ilèe. Nyang keuji tatamong jak bak raudhah nyan. Kok payah taseumayang bak raudhah nyan nunggu. Nyang ban taseumayang inan tadong sab imat ieu lé polisi meunan deuh nunggu tak beuet jaroe. Imat ibuhu luwa teukeudeh ju. Ruh, ruh itu ah. Yu teubiet ju. Nya meunan. Beuleu kai cit trok keunoe. Dan lheueh taseumayang sab, "Assalamualaikum warahmatullah, salam." Bèk tapaleng ju nunggu. Hai kan sunat paleng-paleng nyoe. Ha. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Sila taduek nyan ju meudoa keudroe taju. Ya, bèk tabeuet-beuet jaroe ju nunggu. Bila peureulèe taeu teuka panyang, bacut tinai, eu teuka lé, pura-pura sujud, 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 bak sujud jih, sama. Nyang meunan beuleu akai, nyan ni beutôi-beutôi tu. Ilong bak jaroe, ihu, kuteukbi, ya Allah, wa bai tulak, bai san ku, gara-gara rubah ku seumayang, ilong ku tulak, ani tu, tulak lé. Ya, meunan. Rupanya min baiti wa min mimbari raudhah min riyadhil jannah, min baiti wa min mimbar. Di antara rumah dan mimbarku, itulah kebun syurga. Nyan keuh lam meuseujid ku, Masjid Madinah. Maka rumoh Nabi sampéng meuseujid. Maka ban gadôh Nabi Siti Aisyah geujak jingok lam meuseujid. Na Nabi? Hana. Ya. Nyang keujeuet Siti Aisyah teugadôh lakoe lam meuseujid lam teutap. Teugadôh lakoe tanyoe. Uroe Jumat teugadôh lam meuseujid, am teuma pula uroe Sabtu. Tatanyong bak khatib meuseujid, bak imum syik, ku imum syik, na deuh-deuh lakoe lôn, beutôi lé imum syik 5 thon, kai lôn ka saboh periode, kai noh hantom ku lakoe kam tiga. Ku tatanyong. Jeuet teugadôh lakoe tanyoe bak wifi, taseutôt. Ha, bak main futsal, insya Allah na inan malam. Rupanya di Siti Aisyah geujak lam meuseujid ka hana ho tajak geudong lam seupôt buta, bu jameun pane listrik. Dan ka keutingan Aisyah ho tajak. Hana peugah sapeue, dan sangkira tanyoe teungku, sangkira tanyoe, meuhi peurumoh tanyoe, bak gadôh tanyoe nyang teungoh malam. Ikalon wie uneun hana. Oh, oh. Kemana dia? Bayeue hana tanyoe, nyang pasti idong ju bak pintoe, tarek ju lagu sikrek. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, peue ka icok lé polisi. Tanyoe tagadôh lakoe ti ka itijik lé polisi, teutroh keudeh banda nyan cit hana laén, sabe saja urusan. Lawét nyoe sabe saja. Jameun ureueng jih kamoe pat, anu, gurèe tanyoe, Teungku Adi cit tanyoe, itu pinyaring kamoe, nyang sabe deh jipeugah keu belacan, sabe lagèe nyoe jih lé keu belacan. Sabe jameun taphok Teungku dua boh guni meureumpok péng 150 ribèe. Sabe lagèe nyoe, sabe binoe 150 juta yue. Makai karat sabe nyan, itu lé sabe jih. Ka Rupanya Teungku ka keuh beudôh lé Siti Aisyah tinggai, bah tajak bak rumoh Fatimah. Kadang bak rumoh Fatimah Nabi malam nyoe. Beudôh Aisyah meugeujak bacut-bacut. Lam seupôt. Sente hana watèe nyan. Listrik pih tan. Geujak ju bacut. Ha? Kiban? Iya, betul. Thot marit watèe nyan. Bèk neuteumanyong bak dakwah neusengap ju, neudeungoe peue lôn peugah. Jadi meunyoe keuneuk teumanyong, bèk Teungku Abdul Wahid geuundang Abdul Somad, dumpeue cit jaweueb. Jih Abdul Somad nyoe Abdul Wahid, meunyoe le that teumanyong, cok mik-mik, peue droeneuh, kèe bak woe. Neudeungoe geujak. Ha, Aisyah, geujak bak rumoh Fatimah. Jak, oh. Bacut-bacut geujak, sabab ureueng inong jameun han jijak tajam-tajam. Maka di Aceh jameun geupeugah ureueng inong han jeuet jak rayeuk langkah. Maka na lueng ureueng inong paleng pantang lingkeue lueng, han geubi lingkeue lueng jameun. Cit tanyong bak ureueng tuha-tuha, ha, wai, han jeuet lingkeue lueng ureueng inong. Meusina aneuk dara grum migrob lueng, uma, 50 senti lueng, malèe yah, nyang keudupai peugah uma, malèe yah, pakon aneuk geubi lingkeue lueng, inong jameun. Aneuk inong lagèe nyoe lubui di gati grob. Nyoe deungoe jak. Rupanya trok bak rumoh Fatimah, geutok-tok pintoe. Fatimah, Fatimah, beudôh Fatimah geujak bacut-bacut buka pintoe. "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" "Na geujak ayah keunoe." "Eh, ayah ka ngon droeneuh, Bunda?" "Nyang keuh ka gadôh." "Eh, kok gadôh?" "Ho. Hantom keujadian meubarang kon lagèe nyoe. Hana meuho makan liak seutôt keunoe." Meususah teuh Fatimah. Peugah Saidina Ali, peugah, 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 peugah mandum-mandum ka keuh kheun Saidina Ali. "Hai, aci jak seutôt keudeh lé. Keudeh bak binéh bukét jih na kuburan inan. Mungken Nabi keunan. Bujak jak seutôt." Jak seutôt teuh. Jak teuh ramé-ramé, rupanya deuh cahaya nunggu. Noe, moto Walid, ka beudôh cahaya mirah, hu, meujeureulah meulalan seupôt. Geukheun lé Saidina Ali, "Pat Nabi?" Nyan, rupanya Nabi lam seupôt meucahaya. Geuseuôt lé ureueng gampông Musa Beuranoe, "Hai Teungku, peue Nabi meucahaya? Lakoe lôn pih meucahaya, Teungku, watèe malam." "Pat meucahaya?" "Bak ulèe geuh, Teungku." "Pakon?" "Pakon sente ulèe jak lhok biang keudroe." Nabi hana payah pakon sente ulèe, ha. Ka keuh ban geukalon jih, pat sang Nabi beudôh jak jih. Rupanya Nabi teungoh geusujut bak tanoh, teungoh geuklik geuro ie mata. Bulut bajèe, bulut janggot Nabi. Peue ta geumeudoa, geumeudoa keu geutanyoe mandum umat. Peue ta kheun Nabi, "Ya Allah, umat lôn. In tu'adzibhum fa Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. In tu'adzibhum. Meunyoe neuazeueb, ya Allah, umat-umat lôn, fa innahum ibaduka. Mereka itu adalah hamba-Mu, ya Allah. Wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon awaknyan, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksana. Ya, ni teungoh geuklik geumeudoa keu geutanyoe mandum. Rupanya Nabi bulut bajée ngon ie mata. Beudôh Saidina Ali, Fatimah, Aisyah neupeubeudôh Nabi, "Ya Rasulullah, pakon neujak keunoe teungoh malam, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail, ka troh Jibril bak lôn." Neukheun lé Jibril, "Muhammad, kum, beudôh. Wa shalli, seumayang," geuyue seumayang Nabi. "Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat kepala dan dua tanganmu ke langit." Artinya Nabi geuyue meudoa bak malam nisfu Sya'ban. Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ya Jibrail, ma hadhil lailah? Peue malam lé malam nyoe neupeugah lôn?" Geujaweueb lé Jibril, "Hadhil lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam nyoe malam geubuka pintoe langét. "Wa abwabur rahmah." Malam nyoe malam geubuka pintoe kasih sayang Allah kepada hamba-hamba gata, kepada hamba-hamba-Nya dan kepada umat gata. "Fayaghfirullahu ta'ala li jami'." Allah geupeuamphon ubena desya umat gata. Heh, dikhem Nabi. Nyan rupanya malam nisfu Sya'ban, malam amnesti, malam pengampunan. Panyang rak na takot long-long. Di le PKK nyan, PKK termasuk pelara keubeu-keubeu. Nyan nyang hanjeuet teubiet. Beudôh jak ho laén hanjeuet, tapi meusti geupeugah, gata bék tajak mengajar lé bak rumoh sikula, jeuet. Hanjeuet jak ureueng inong, geujak teutap desya. Tapi meunyoe geupeugah gata hanjeuet jak u dayah, desya lakoe kon desya droeneuh, jak aju. Meunyoe meunan tugaih sidroe ayah peurunoe peurumoh, meunyoe lakoe peurunoe peurumoh, peurunoe aneuk. Seulama gohlom geupeurunoe aneuk meunyangkot deungon syariat Islam nyoe, berarti sidroe ureueng agam sabe-sabe lam desya, desya geuh sabe-sabe. Geuduek bak keudè, geujieb kupi keudroe geuh, desya geuh. Geuwoe u rumoh geuéh, lam geuéh nyan desya geuh. Geujak geuduek geuéh, desya sabe-sabe. Pakon? Karena keuwajiban gobnyan peurunoe aneuk hana geupeurunoe. Peurunoe peurumoh gohlom geupeurunoe. Meunyoe meunan, uroe nyoe geucok aneuk geujok bak dayah. Watée geujok bak teungku, geupeurunoe lé teungku. Artinya, desya ayah nyang meunyangkot ngon aneuk ka glah. Berarti desya gobnyan ka geupinah lé Allah. Pakon? Ka geutanggong lé abi, ka geutanggong lé abon. Karena aneuk gobnyan ka na ureueng puru. Gét akai abon peue hana? Gét akai abi peue hana? Kôb gét akai. Pakon geupinah desya bak ulée droeneuh hai ureueng agam? Ho ayah geupinah desya bak ulée droeneuh nyang khuet payah neuéh lam nuraka cukôp treb gara-gara hana neupeubeuet aneuk. Tapi ka geutem tanggong lé abon, geutanggong lé abi, geutem seumeubeuet lé abi, geupinah desya nyan bék treb neuéh lam nuraka. Padum payah tabayeue keu abi. Ci neuseumiké siat, nyoe ulée nyang ka na nyan beuseumiké bacut desya droeneuh ka geupinah lé abi. Padum payah tabayeue keu abi, cocok tajok 1 juta sibuleuen. Hana cocok teungku, desya geutanyoe geupinah. Nyang khuet droe meuseureutôh juta tajok hana cocok, tapi teunyata uroe nyoe 20 ribée geulakée péng sibuleuen lagée geureupah aneuk jok bak babah bui. Nyo, na gasa bahasa lôn. Meunyoe dub nan hana gasa, hana kutu'oh peugasa lé. Ci pakék ulée nyan siat. Beuna ulée beuôk keu agama, beuseumiké keu agama. Nyoe ureuëng uroe nyoe na badan hana ulée dum nunggu. Hana patéh. Hana patéh talôn peugah. Di Banda Aceh nyoe na badan dayah peue hana? Na, badan dayah na, ulée dayah na. Hana, maka badan mantong hana ulée, hai teumeu seumiké keu dayah. Hana. Dumpeue badan nyoe, badan jéh, badan nyoe, badan jéh, mandum badan hana ulée. Tanyoe uroe nyoe lagée haba nyan dak tajak na ulée, ulée hana pat pakai nyan, sadub ngon ulée miyueb. Maksud lôn ulèe teuôt. Panas tu lagèe-lagèe. Ya, beuna. Nyang keujeuet beuneuseumike tanyan. Maka ureueng jameun teuh geujok aneuk geuh bak gurèe, geujok aneuk bak teungku, nyan gurèe aneuk geuh gurèe geuh. Meunyoe gurèe geuh teungku, peue nyang na geujok keu gurèe. I kamoe gurèe hana meuyak preh nyang tabak droen, tapi beuna peungeurtian. Jameun teuh geujok aneuk bak teungku, na geujak u blang geukoh padé, nyan geuadèe breueh, geucok breueh meudua arèe, geukheun bak aneuk, sira kajak kaba nyak keu teungku, nyan pat breueh, breueh barô, trok breueh barô. Na ureueng geuba breueh biet, tapi blah radeh na ureueng nyang ba breueh leukat. Breueh ka geuba, na ureueng geujak u laôt, i laôt geumeukaôi. Ya Allah, Teungku, beuna eungkôt, keuneuk jok keu teungku meudua boh. Geuwoe i laôt geukheun bak aneuk, kajak intat eungkôt keu teungku. Na keubon boh drien geuh, teuh geupot boh drien, geucok boh drien, ka kirém aneuk keu teungku. Na boh mamplam, boh mamplam geukirém keu teungku. Na gulèe, gulèe kirém keu teungku. Teuh tajak u rumoh teungku lagèe bak pajak la teuk. Ya kan? Dumpeue na, maka ék taseumeubeuet jameun, tapi uroe nyoe hana lé tanyan. Ibeudôh aneuk neuh ijak beuet uroe, tapeugah cara, kiban cara talakèe péng bak ayah. Tapeugah teuk kawoe rumoh, kapeugah bak ayah aneuk péng minyeuk. Ibeudôh aneuk miet iwoe rumoh, "Ayah, teungku geulakèe péng minyeuk." Geuseuôt lé yah, uroe geuseumeubeuet na geupeuhu lampu teungku nyan. Kiban cit taneuk peugah bak nyan. Geuseuôt uroe-uroe geupeudeh lampu teungku nyan péng minyeuk. Peue teungku nyan geujieb minyeuk lawét nyoe? Ngai teubiet su. Taneuk peugah péng gaji kamoe seumeubeuet hana cocok, 20 ribèe neujok sibuleuen hana cocok. Nyan, tapi ayah jih agak banyan na badan hana ulèe. Seandainya dubnoe santri dayah, masya Allah, lôn tanyong bak droeneuh lakèe meu'ah, abi droeneuh ka pernah geujak u Tanoh Suci? Ka. Meunyoe dubnoe santri, tiep thon ék geujak u Tanoh Suci. Pakon? Tatanggong ju sijuta sapo, sijuta, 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 kok jai péng. Meunyoe dubnoe santri kon sijuta, teungku, 200 ribèe sapo neujok péng 200, 200 neupeusapat, meusapat péng, 30 juta, 40 juta mudah tateumeung péng. Siap lé 300 ribèe sapo jok ju peusapat, siap lé tabloe tiket. Siap lé teu abi deungon seumeubeuet, abi nyan pat tiket saboh. Peue tiket nyoe? Tiket beurangkat umrah abi. Alhamdulillah. Siat-at ék jak u Tanoh Suci, tapi teunyata dubnoe ramé murit teungku, bèk an taneuk jak u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah han leupah. Utai peugöt awaknyan dum. Ho santri-santri ci seumike teuh. Neutanyong bak lôn, "Droeneuh teungku na?" Lôn pernah lôn ba gurèe u Tanoh Suci. Saboh tiket lôn tanggong, nyoe kon lé embong teungku lôn peugah bak droeneuh ngat jeuet keu peulajaran keu droeneuh. Lôn watèe 2014 lôn jak u Tanoh Suci, lôn cok HP, lôn telepon gurèe gampông. Sabé-sabé lôn telepon, "Abi, Abi," lôn hôi gobnyan. "Neujak keunoe Abi, neujak keunoe Abi," sabé lôn hôi. Gèt-gèt geuseuôt gobnyan i dayah, lôn i Meukah deh. Ikeue makam Ibrahim lôn dong, lôn dong bak makam Ibrahim lôn telepon. Lôn woe keunoe 2014 teungku rata tiep malam lôn jak dakwah lôn peusapat péng, rupanya dudoe meusapat péng, lôn woe jak u dayah lôn peugah bak Abi, "Abi, kali nyoe tabeurangkat u Tanoh Suci." Geuseuôt lé Abi, "Hana péng lôn Teungku Wahid hai." "Hana payah péng Abi, neutijik silop sagai, lôn ba droeneuh. Saboh tiket lôn jok keu droeneuh." Saboh tiket lôn cok gobnyan lôn ba u Tanoh Suci, trok u Meukah lôn mat bak jaroe lôn peukeulileng Ka'bah. Sampoe geukheun bak lôn, "Neujak droeneuh ikeue Teungku Wahid, neumeudoa beuraya lôn kheun amin i likot." Cukôp teurharu lôn, nyang kheun droe gobnyan gurèe, gobnyan ikeue. Tapi lôn geutulak ukeue, neujak ukeue, beuraya neukheun doa. Lôn meudoa ikeue gobnyan geuseuôt amin i likot, amin. Lôn ba gobnyan u Tanoh Suci. Hal nyan hana treb geuwoe Tanoh Suci, geuwoe bak Allah. Cukôp bangga lôn. Bangga lôn kon meulinggai gobnyan, bèk salah. Bangga lôn ék lôn ba gobnyan u Tanoh, sidroe lôn ék lôn ba u Tanoh Suci, awak droe keu ramé-ramé, han ék kaba bun ngon Abi sigoe u Tanoh Suci. Meusi han ék kaba ka woe u gampông deh mandum. Nyoe kapala ku nyoe sabe-sabe dayah mui kamoe. Meunyoe beungèh keu tan teuk kapreh. Ka, Nyoe keu awak dayah lôn peugah, meunan cit droeneuh ureuëng gampông. Nyoe ka ipeuék surah ka U-turn beuh. Sampai ada baca nyoe ilée, kadang turun ni peugah. Oh kon, panitia keuneuk lakée sumbangan. Nyan teuk geujak panitia, nyang geukeulileng geuba kotak neutiek seudeukah. Cit deungon beuôt lôn peugah, cara neutiek seudeukah, neuniet lam até, "Ya Allah, Tuhanku, nyoe seudeukah lôn malam nyoe, ya Allah, deungon beureukat Maulud Nabi, neupeutroh pahala seudeukah lôn nyoe, ya Allah, keu ureuëng nyang ka hana lé, meusi bapak neuh hana lé, nyoe keu bapak lôn, ya Allah, geulantoe geupajoh ayam penyet." Makan tuoh yum ayam penyet. Ka. Padum ayam penyet? 20 ribée. Berarti nyoe, ya Allah, ayam penyet bapak lôn. Man dua droe meulinggai Teungku, mak pih meulinggai, teuma bék sampai saboh bungkôh geupajoh dua lam kubu. Berarti 40. Teuma ék mungken geupajoh ayam penyet mantong hana geujieb ie. Ha, meunyoe meunan na tamah ie lom, teh dingin 5 ribée, berarti 25 sidroe. Dua droe ngon mak, berarti 50. Teukeudi na lakoe ka meulinggai, 75. Oh, na aneuk miet lom Teungku? Ka, abang nyan 100 ju neujok. Bék sampai meunoe, cok 2 ribée, alhamdulillah ya Allah, beutroh pahala keu ureuëng syik. 2 ribée lapan droe ureuëng pajoh. Mi donya iglueng tu luwa lé po keudè. Ya akhirat lom. Ha, meunan. Ka. Deungoe lé. Aneuk-aneuk dara, meusi teukeudi droeneuh, ho droeneuh mi. Nyang hana neuba péng, kadang tuwoe neuh, bak neujak meukarat-karat, hana neuba péng. Atawa bak neujak keunoe, aneuk droeneuh ka ilakée kueh bunoe, ka lheueh neubloe kueh makanan keu aneuk, hana lé péng. Meusi hana péng, taloe takue jeuet. Tapi nyang meuh, Teungku, taloe takue nyoe geubloe lé lakoe, Teungku. Meunyoe ata lakoe bloe, bék. Meusi jeulamé, jeulamé jeuet. Jeulamé nyan hak droeneuh. Ata geujok lé lakoe keu droeneuh nyan jeulamé hana payah lakée idin bak lakoe. Neucok jeulamé 10 mayam, 15 mayam, neutiek ju keunan. Keu masalah surat singoh neujak jok. Hai Teungku, beungéh lakoe keu Teungku, peue beungéh teuma jeulamé droeneuh nyan? Hana lé jeulamé Teungku, hana peue kadang maté lakoe nyan meukawen lakoe laén iba lom jeulamé. Daleh pih lakoe nyang kana nyan ka keunong asam urat. Lakoe nyang kana nyan ganteng mantong tapi ka keunong diabetes. Ya kan? Hana peue kirém lakoe laén lé Allah nyang gét. Lakoe nyang kana nyan akai kok brok nyoe kan? Ha, kirém lakoe nyang gét akai lé Allah. Kadang lakoe nyang kana nyan hana beuet barokon. Insya Allah kirém awak dayah lé Allah keu droeneuh. Meunyoe meunan neutiek aju ya nyang na meuh taloe takue tiek laju. Aneuk gadis bék, aneuk gadis bék. Man pakon aneuk gadis bék, Teungku, aneuk gadis lawét nyoe hana jeulaih, kadang-kadang bak takue kon meuh ipakèk taloe ipatu ho taneuk ba. Aneuk gadis jok seudeukah beuleu. Teungoh tiek seudeukah ci deungoe lé, teungoh tiek, nyang teungoh tiek, ya Allah, Teungku beumeureumpok lakoe nyang saleh, ya Allah. Ya, beumeureumpok jodoh nyang saleh. Teuma nyang saleh meuhai yum, nyang salah nyan murah. Bék sampai 2 ribée lakoe saleh pat aneuk mita dayah han tateumeung. Awaknyan 15 thon teupeu ka lam dayah. 10 thon, na nyang 7 thon, na nyang 4 thon lam dayah. Mak ék mungken 2 ribée meuteumé. Hana mungken, ya meunan. Tiek juga. Paih that ni, ya. Kajak aju nyak bacut-bacut cara jak, nyang pura-pura kalon ho laén ka cukéh bak keueng tiga. Kutai nak mengapa pada ya. Ka. Oh, ka trok cerita. Meunyoe meunan cit neu keulebihan ureuëng beuet. Lôn peugah keulebihan ureuëng beuet labée ulôn kudang-dang tapeugah keu Maulud Nabi. Suboh tapi udah mah lé. Jeuet kan? Ira nu peuhanji nyang maté ka na lôn. Ka. Keulebihan ureuëng beuet, ci deungoe keulebihan ureuëng beuet. Nyan, nyoe lam dayah tapeugah keulebihan seubeuna nyoe, hana payah peugah lé, nyoe kamoe phon mandum ureuëng dayah. Tapi nyang taneuk peugah nyoe, nyang barô phon malam nyoe geujak u dayah. Dayah di sampéng rumoh, untông jak-jak, paih dakwah sagai geujak. Na ureueng agam Teungku geujak u dayah, pajan geujak u dayah, paih khauri mulod, jak pajoh bu sagai. Ka, aci deungoe. Dalam saboh hadis, neupeugah lé Nabi, "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Idza marra muta'allim, apabila lewat ureueng beuet. Muta'allim nyoe aneuk miet beuet nyoe, lewat ala qaryah, dalam sebuah kampung. Lewat keudroe, jak cok honda, lewat awak beuet. Yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman. Geupinah azeueb lé Allah 40 uroe mim maqabiri tilkal qaryah, daripada kubur-kubur nyang na lam gampông nyan. Ureueng nyang ka meuninggai lam kubu 40 uroe geupinah azeueb lé Allah gara-gara lewat ureueng beuet. Nyan lewat. Teuma gampông tanyoe ka lewat, Teungku, cit ka ureueng-ureueng keunoe mandum ijak. Lam gampông tanyoe na dayah, pat na dayah, nyoe pat na dayah, cit ka hinoe tinggai. Meunyoe meunan ci neubayang teuk, lewat mantong 40 uroe geupinah azeueb. Meunyoe iduek lam gampông, han teupeu pih ureueng lam kubu Teungku. Oh man, aman that-that ureueng lam kubu lam gampông nyoe Teungku. Nyan aman that dayah na ureueng beuet inoe lam kubu Teungku, aman laju geuduek teunang geuroe. Nyan meunyoe na jaringan wifi Teungku, main-main Facebook keudroe geuh, dang-dang kiamat. Geupinah azeueb lé Allah gara-gara na ureueng beuet lam gampông. Nyan ban keuleubehan gampông tanyoe meunyoe meunan. Alhamdulillah, malam nyoe lam gampông tanyoe lagée lôn tuan peugah bunoe, masjid na, dayah na, aneuk yatim na, na ureueng-ureueng malém, na ulama-ulama lam gampông tanyoe. Masya Allah, luar biasa gampông nyoe. Nyan, meunyoe meunan Teungku. Maka malam nyoe geutanyoe nyang na lam dayah bék lé lôn peugah keuleubehan beuet, sabab cit ka ureueng dayah ka itu'oh nyan. Malam nyoe maka tapeugötlah acara di dayah geutanyoe nyoe nyang sangat geutanyoe cintai nyoe, tapeugöt acara memperingati Maulid Nabi, ya kan? Tapi malam nyoe lôn tuan hana lôn peugah lé teuntang lahé Nabi, panyang that cerita dan ka sering tadeungoe, dan geutanyoe ka beurada di penghujung Maulid nyoe. Ya, nyoe mungkin padub-padub uroe teuk cit ka habéh Maulud, ka. Malam nyoe ta-eu pakon tapeugöt Maulid Nabi, ci deungoe mi. Nyang seudeukah neujok ju. Jak ju beutrok u luwa keudeh, uma bak pintoe rot ka hana pat. Han lôt lé u dalam, ya. Kajak ju nyak beutrok keudeh u luwa kajak. Ha. Jak ju. Nyang ateueh balée, ateueh balée. Bék pura-pura kalon laén. Pakon geutanyoe tapeurayeuk Maulud Nabi, ci deungoe. Nyoe kareuna sabab nyoe lôn peugah nyoe di Banda Aceh, na ureueng di Banda Aceh nyoe nyang sampai ka viral geupeugah-peugah bak HP, lôn kalon bak Facebook, hanjeuet peugöt Maulud. Na kan? Hanjeuet Maulud, Maulud bid'ah, sangat bid'ah, hana geupeubuet lé Nabi, hana geupeubuet lé sahabat. Jadi mengada-ngadakan modal gobnyan sabe-sabe, "Kullu bid'ah dhalalah, wa kullu dhalalah finnar." Sabe-sabe nyang ngon kullu nyan gobnyan. Gobnyan kullu kuliah mandum, hana juz'iyah bak gobnyan. Aléh pat jeuet gobnyan, oh, asai kullu bid'ah dhalalah, geupike tanyoe ureueng dayah, hanjeuet tanyan. Ka jameun awai kamoe jeuet hai limpah bai. Ikah kullu kuliah aju, kamoe na juz'iyah bak kamoe, kon kullu mandum nyan. Ka, aci deungoe lôn keumeung peugah ata ureueng nyan peugah nyang hanjeuet-hanjeuet Maulud beureukan. Tapi alhamdulillah leubeh nyoe ka seungab geuh. Ka. Ci neueu pakon tapeurayeuk Maulid Nabi. Nya, nyoe peue pakon tapeurayeuk Maulid Nabi. Rupanya Nabi geutanyoe sidroe makhluk nyang sangat mulia. Sangat mulia. Maka karena Nabi nyoe sangat mulia, apapun yang menyangkut dengan barang yang mulia, Allah geupeumulia barang nyan. Barang yang menyangkut ngon barang mulia, barang nyan geupeumulia lé Allah. Lôn tanyong bak droeneuh mi eu. Hai, keunoe neueu lé. Meusikan Al-Qur'an. Nyoe Qur'an Teungku. Meutuléh hinoe Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Nyang kalam Allah nyang teuh. Nyang teuh nyang kalam Allah, keu nyang Alif Lam Mim nyan kan? Alif Lam Mim. Meunyoe meunan keureutah nyoe, nyoe kalam Allah. Keureutah di sampéng Qur'an nyang meutuléh Qur'an, keureutah nyoe, nyoe kalam Allah. Kon, meunyoe kon kalam Allah, jeuet cok ék manok cilét bak binéh Qur'an? Han, pakon han jeuet cilét ék manok bak binéh Qur'an, han jeuet cilét-cilét ék babah inoe, pakon? Karena mulia kalam Allah, mulialah keureutah nyang meutuléh kalam Allah. Bismillahirrahmanirrahim na mulia. Mulia. Al-Qur'an 30 juz muwoe keu Fatihah. Fatihah Teungku muwoe keu bismillah. Meunyoe meunan bismillah sangat mulia. Undangan ureuëng meukawen na mulia. Undangan ureuëng meukawen, ipeugét undangan 100.000 siôn. Na gamba linto ngon dara barô teungoh pre-wedding inan dua. Teungoh dong bak tutu layang nyan meunoe, i dara barô ka meujungkat aki u langét. Ka? Nyoe undangan nyoe 100.000 ipeugét, na mulia? Hana. Lheueh tabaca peue uroe tanggai tajak, tacok undangan nyan dak beugamba peulisi jeuet, tasampôh ék manok, tageulawa u luwa. Ka? Tacok bismillah nyang mulia bunoe tatuléh bak undangan, Bismillahirrahmanirrahim. Undangan nyoe jeuet sampôh ék manok lom? Han. Meunyoe meunan pakon mulia undangan nyoe? Karena na bismil-, nyan asai meusangkot. Meusangkot ngon bismillah. Meunyangkot ngon barang nyang mulia, geupeumulia barang nyan lé Allah. Ka, contoh nyang laén. Kulét leumo na mulia? Kulét leumo pane mulia, lheueh tasie leumo tacok tasawak bak pageue, uroe tasawak malam ipeurae lé asèe. Icok lé asèe ipajoh ihu lalang lueng, tapi cicok kulét leumo rhah beugleh. Lheueh neurhah beugleh na adèe beutho neupeugét keulapék Quran. Poh 3 malam, poh 4 malam, poh 5 pajan mantong ureuëng geubaca Quran, pasti geucom, taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah. Geucom. Di saat geucom Quran, ka meucom kulét leumo. Pakon mulia kulét leumo? Imeungon ngon Quran. Nya, cicok kulét leumo peugét keu tambo. Nan tu'oh tambo inoe? Jameun tambo geupeugét kulét leumo geuikat bak iboh atawa geuikat bak tem, bak kaleng nyan. Watée na ureuëng maté geupéh tambo nyan. Geupéh tambo nyan untuk pemberitahuan. Nyan meunyoe tacok kulét leumo taikat bak tem nyan, bak kaleng nyan, poh 4 malam ipoh lé gob, poh 3 malam ipoh lé gob. Geureubam, geureubum, geureubam, geureubum. Andai kata kulét leumo jih ipeugah haba, itanyong lé kulét leumo bak ureuëng poh, "Keupeue poh 3 malam neupoh lôn?" Geujaweueb lé ureuëng poh, "Sawo hai lempap hai." Buleuen puasa rupanya. Itanyong lom lé kulét leumo, "Teuma sawo keupeue neupoh lôn?" Geujaweueb lé ureuëng poh, "Ka meungon lom ngon tambo ma keuh. Aci ka meungon ngon Quran, pasti icom lé gob." Nyan, meunurot ngon udeb tanyoe. Tanyoe meunurot ngon. Udeb tanyoe nyoe Teungku na konek, lagée semacam konek wifi. Bak HP droeneuh na aplikasi YouTube. Bak HP droeneuh na IG, Instagram. Bak HP droeneuh na Facebook. Nyan meunyoe hana pulsa jeuet neubuka. Siap neuteugon YouTube na gamba, ka keu gamba mantong, na video han teubuka. Droeneuh hana paket. Meunyoe droeneuh hana paket, syarat jih neujak bak wifi, neukheun bak ureuëng wifi. Ka pasoe kode siat keunoe. Sab neujok HP, pasoe kode, cap neuteugon. Blak iputa, neunonton laju pakon jeuet neubuka video karena ka konek keudeh. Konek bak ata gob. Meunyoe meunan jeuet buka, bak tanyoe dumpeue na. Bak tanyoe na mulia Teungku, syarat konek bak gob. Contoh, droeneuh ureuëng inong mulia peue hana? Mulia ureuëng inong. Pakon mulia ureuëng inong? Bak ureuëng inong lam tuboh ureuëng inong na saboh teumpat nyang sangat luar biasa seperti sifatnya Allah. Allah mempunyai sifat Rahman dan Rahim. Meunyoe meunan bak ureuëng inong na, na kan? Bak ureuëng inong na Rahim. Bak ureuëng agam na Rahim? Hana, nyang na Rahman. Ya kan? Meunyoe meunan bak ureueng inong na rahim. Karena rahim itu satu tempat yang mulia, maka setiap manusia semua pernah duduk di sana di rahim nyan. Tanyoe mandum na tapiôh bak rahim nyan. Maka ureueng inong kamoe ureueng agam mandum ureueng sigohlom lahé lam rahim nyan tinggai. Watèe lam rahim nyan peue tapajoh nyoe, apa makanan nyoe? Watèe tanyoe lam rahim teungku, makanan tanyoe adalah menstruasi. Haid, haid mak teuh. Maka sidroe ureueng inong watèe mumè teudong haid. Watèe teudong haid hana teubiet darah haid, pakon hana teubiet, rupanya itulah makanan kita selama kita berada di rahim. Padahai tanyoe sampai 9 buleuen hinan. Ya kan? 9 buleuen tanyoe lam kandungan ma teuh, hinan tapajoh ata nyan. Ôp treb tapajoh. Meusi uroe nyoe ka lahé teungku, iteubiet hé mak teuh geupasoe lam glah geujok ék teuh. Geukheun lé mak, "Nyan aneuk nyoe lengkong." Atau geukheun bak ayah, "Ho neuh ayah, nyan pat, hai espresso neuh." Hana soe ilham kan. Padahai mandum tanyoe pernah tapajoh ata nyan gu. Ya kan? Maka bak ureueng inong na rahim, ureueng inong nyoe sangat muli. Tapi pakon ureueng inong nyoe dudoe hana mulia? Nan tukon hana mulia, karena konek droeneuh putôh. Kiban cara konek? Ci konek droe bak ureueng nyang mulia, pasti udeb droeneuh leubeh mulia. Ci deungoe ureueng inong nyang hana mulia. Hai, neumita ngon nyang mulia. Soe ngon? Kon ngon bak Facebook, bukan ngon bak Instagram, bukan, kon ngon bak Twitter. Pucit ngon nyang neuéh sapat. Soe ngon? Lakoe. Ci mita lakoe nyang mulia. Ya, na deungoe nyang gadih-gadih? Mita lakoe nyang muli, nyang ka lheueh meukawen, hana mulia lakoe. Ah, keu naseb neuh. Kiban neupeugah teuma? Ah, keuneuk preh-preh maté nyan, teuk laén mita. Ka. Neumita lakoe nyang mulia. Ci neukalon ureueng inong kan, meunurot lakoe. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon toke. Ngon toke. Peue ta ikheun lé ureueng peurumoh toke. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon polisi, peue ta ikheun lé ureueng peurumoh polisi. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon bos, peue ta ikheun lé ureueng peurumoh bos. Meunurot peurumoh mandum nyang ikheun kan? Peurumoh teuntra, peurumoh teuntra, ngon tameukawen ngon geuchik, peurumoh geuchik, tameukawen, ci neumeukawen ngon pimpinan dayah, peue ta ikheun? Meukleh goe. Pasti panggilan, peue ta umi? Umi adalah seorang ibu. Droeneuh jeuet keu peurumoh pimpinan dayah di gampông nyoe, ubena ureueng gampông nyoe mandum ihôi keu droeneuh adalah ibu. Ibu adalah seorang wanita yang mulia. Maka jadilah seorang ibu, jangan jadi seorang perempuan. Na beda? Na beda? Perempuan, semua perempuan, tapi untuk menjadi seorang ibu lebih mulia daripada derajat perempuan. Ibu, maka itanyong lé ureueng, "Siapa saya berbakti, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Ummika, ummika, ibumu, ibumu, ibumu." Malah syurga, al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Syurga itu berada di bawah telapak kaki ibunya mulia. Maka di saat neumeukawen ngon pimpinan dayah, droeneuh ka ihôi ummi, ummi orang yang mulia. Tapi ci neumeukawen droeneuh ngon bos, droeneuh nyang ummi neumeukawen ngon bos. Tahôi teuk ummi bos. Cocok? Pakon konek tidak pas, hana pas konek. Ya, konek beubeutôi. Maka tanyoe tasangkot-sangkot meunan geupeugah lé Allah Taala. Udeb tanyoe ngak mulia. Ka, nyoe lôn peugah nyoe lé, enteuk cerita keupuwoe keu Nabi lom. Hai, silop Swallow padum yum i gampông droeneuh? 100 ribèe. Oh, 10, lôn pike 100. Meunyoe 100 ribèe yum Swallow, ukeue sira lôn jak, saboh moto lôn ba Swallow. Trok keunoe meukat. Tapeubloe 8, 80 mantong kan? Tacok idéh 10, keunoe 80, ku tak jai péng teuh. Ci deungoe. 10 ribèe silop Swallow, tapi silop Swallow nyan meunurot ureueng sôk. Soe tukang sôk? Meunyoe nyang sôk nyan ureueng mulia, Abon di sinan. Almarhum Abu tanyoe, atau Abu tanyoe, atau tapeugah jinoe Abu Lé Titi sôk, ya kan? Abu Lé Titi sôk silop Sewalu, nyan meuhai yum silop nyan ku. Meuhai. Pakon? Geubeudôh Abu geujak rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam Abu, neutamong Abu, neupiôh Abu." Geusuet silop geutamong Abu. Kebetulan ujeuen dan sebagainya. Nyan pasti silop-silop icok lé ureuëng ipeutamong dalam. Meusi teungoh Abu geusuet silop, ci aki droeneuh cukôp kuto neujak neucok silop, neugilo silop Abu nyan. Beungéh ureuëng peuhan. Salah-salah kon beungéh teungku bak muka nitumbok. Dan watée tapareksa ureuëng nyang tumbok nyan, hantom geuseumayang meusigoe lom. Hana geuseumayang tapi tagilo silop Abon, tagilo silop Abu, beungéh ureuëng pakon trok bak silop beungéh. Mulia pakon mulia silop nyan ureuëng sôk mulia. Nyan neukalon. Tapi cibloe silop Sewalu nyan sôk lé geutanyoe lé gampông nyoe. Hana pre gadôh i meuseujid. Sabe-sabe beurmasalah gadôh silop. Malah tatuléh bak silop nyan, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan nyai angkot. Nya kan? Nya kan? Nah, ci neukalon lom. Trok bak polpen. Polpen. Nyan meunyoe polpen nyan yum 5000 rupiah. Geupeuduek bak balum Abon. Inoe pih kheun balum peukéh. Ah, kamoe ideh gantong kheun. Siap tapeuduek inoe. Nyan geupeuduek. Geujak sidroe ureuëng, geukheun lé Abon keunoe neujak. Hai. Neutuléh siat pulan lumbôi-lumbôi HP si pulen, neutuléh siat. Sab geucok polpen. Ureuëng cok polpen nyan kiban cara geucok? Pasti meunoe geucok, eh? Geucok polpen lheueh geutuléh. Watée geupulang polpen kiban? Nyan pat Abon. Ya, geutikui geupeuduek polpen. Nyan polpen nyoe nyang 5000 meuhai yum. Tapi ci polpen nyoe ata ureuëng po toko teungku. Atau ata ureuëng po keudè teungku. Neubi polpen siat. Ya, siap tatuléh, lheueh tatuléh takheun. Hai, empat polpen, katiek aju. Nyang meunoe tatiek. Ah, cok. Ya kan? Hana yum polpen nyan, rupanya nyang pakai hana mulia. Ya kan? Neu contoh lom, kok jai contoh ngu. Ipat lam moto hana abéh lôn peutreun contoh. Ka. Keunoe neu. Nyoe nyang na bak ulée kamoe agam nyoe puta takheun, ni kamoe tupi meukheun, inoe puta ikheun. Kupiah atau peci. Ha, neu peci nyoe. Nyoe peci nyoe padum yum mo. Nyoe peci nyoe abéh meuhai yum 35, 40, 50 ribée nyang jeuet. 50 ribée peci nyang na bak ulée nyoe, nyoe juga tergantung soe tukang sôk. Meusi nyang sôk nyan Abu Seulimum, Abon Seulimum. Nyang sôk nyan Abu Lé Titi. Nyang sôk nyan nyang pat Abon bak dayah geutanyoe inan. Atau Abon bak dayah nyoe. Siap teungoh geuseumeubeuet geupeuduek topi peci keu. Neujeuet lingkeue meunan di ateueh peci. Neujeuet. Ha. Han tajeuet. Geupeuduek peci keu teungku salah-salah tanyoe 2 meter pih tawét noe. Peu keu peci ya neuh, peu keu ureuëng sôk peci ya neuh? Keu ureuëng sôk, rupanya peci-peci meuyum gara-gara ureuëng sôk. Tapi ci sôk lé ureuëng gampông, pluek tapeuduek bak ulée, taduek lam keudè, tanonton bola poh 3 malam. Itamong ngon meusigoe ngon peci bak ulée ikhôb. Bam ikhôb. Nyang gura lheueh ikhôb meunoe, bam ikhôb, iputa takue itanyong, "Na chip dua neuk?" Nya kan? Meunurot ureuëng, meunyoe meunan tapuwoe bak thot. Rupanya Nabi geutanyoe mulia, maka geupeumulialah lé Allah apapun yang menyangkut dengan nyang keunan woe cerita. Setiap yang menyangkut dengan Nabi Allah muliakan. Termasuk geupeumulia lé Allah uroe lahé Nabi. Ban saboh donya ureuëng iperingati hari lahir Nabi. Adapun yang laén na iperingati lé ureuëng. Na tom neudeungoe daerah droeneuh ipeugét molot kon molot Nabi Muhammad. Tatanyong peue cit molot, molot Abu Lahab. Nah, hana pakon han tapeugét molot Abu Lahab, karena Abu Lahab bukan orang muli. Nyan, Pakon hantom peureunah tapeugét Maulud Abu Jahal? Karena bukan orang mulia. Pakon ureuëng-ureuëng laén tidak pernah kita peringati maulidnya? Di Indonesia, presiden kita Jokowi, na tom pernah tapeugét Maulud Jokowi? Hana, karena ada orang yang mengatakan bahwa tidak mulia walau seorang presiden. Tapi Nabi Muhammad mulia. Maka uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé Nabi. Keu soe? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad, kan uroe lahé nyang paleng mulia. Peue cit? Isra dan Mi'raj. Kenapa? Nabi neukalon Allah ngon mata ulée watée neuék Isra Mi'raj, neuék u langét, sehingga Nabi berjumpa dengan Allah di satu tempat nyang hana tatupat peugah lé pih geutanyoe. Meureumpok ngon Allah, melihat Allah dengan mata ulée, maka itulah hari spesial buat Nabi, nyan nyang luar biasa. Keu geutanyoe, geutanyoe hantom pernah takalon Allah, maka uroe nyang paleng mulia adalah uroe lahé Nabi. Na ureuëng tanyong, "Teungku, ngon Lailatul Qadar soe göt, Teungku?" "Göt lahé Nabi." "Pakon, Teungku, Lailatul Qadar kan treun malaikat, dak lahé Nabi hana treun malaikat?" Soh langét treun malaikat. Ubena malaikat nyang ada di langét, soh langét, geutreun mandum geupeumulia Nabi ta. Watée lahé Nabi tanyoe lôn peugah beuôk mantong ceurita Teungku. Lahé Nabi tanyoe seungab donya nyoe hana meusu meusineuk binatang. Meusaboh binatang hana meusu watée lahé na. Beda ngon lahé tanyoe kan? Lahé tanyoe kon saboh gampông, saboh rumoh karu lé. Nyang peurtama, mak teuh watée keuneuk peulahé tanyoe geumoe. Aduh. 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 Teungoh geumoe-moe nyan, rupanya gobnyan na mak tuan di sampéng. Geugusu-gusu lé mak tuan. "Bék kamoe lé aneuk na. Kamoe rateb aneuk. Bék kamoe, kiban teupeugah teuma." Gobnyan pih geumoe. Ka dua ureuëng moe. Nyang gura na geujak mak bidan. Geukheun lé mak bidan lom, "Hai, bék moe mandum, ilôn hanjeuet kukeureuja." Gobnyan pih geumoe lom. Watée keuneuk lahé, rupanya malam. Malam ijak burông, burông-burông imoe. Rab mandum moe. Tapi lahé Nabi meusaboh binatang hana meusu, Teungku, seungab lahé Nabi. Watée lahé Nabi, cit Teungku lop kitab Majlisus Saniyah. Nyoe payah peugah nan kitab, sabab lam dayah. Meusi sangkira i luwa dayah hana kupeugah nan. Nyoe lam dayah kupeugah, bék sang-sang meuhi bangai that lôn na. Pajan cit taneuk peumbong droe teuh. Tapi-tapi dayah teuh. Tapeumbong droe bak gob, hana teupat embong nyan. Ka, ci neueu lam kitab Majlisus Saniyah, lahé Nabi tanyoe kon teucrueb lahé. Jaroe bak tanoh ban 12 teuôt-teuôt lagée ureuëng seumayang, posisi lagée ureuëng sujud lam seumayang. Ahli nyan ulée meutangah u langét. Watée meutangah nyan teuhah babah, iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn." Pakon lahé Nabi tanyoe teucrueb? Andai kata lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Nyan, teucrueb lahé Nabi tanyoe. Kembali kepada kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Neumeudeuh Asiah neumat Nabi tanyoe geubeuet. Watée geubeuet han teubeuet. Meukeumat, geubeuet-beuet na teubeuet han. Neukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn, na ija sawak biru siôn." Neukheun, "Nyang ija nyoe tabalot aneuk lôn," barô geubalot, barô teubeuet Nabi tanyoe. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Andai kata watée geubeuet teubeuet, deuh cit keumaluan, cerita tetap sama. Maka di saat Nabi geutanyoe geubalot, barô teubeuet. Ban teubeuet siap geukalon muka. Masya Allah, putéh cukup lagak Nabi tanyoe, meusineuk darah tan. Maka takheun lé geutanyoe watée tabaca Lamyah Talim. Nyang wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masa na. Yoh wiladah tan meuligan, artinya di saat lahé hana meulabô darah Nabi tanyoe. Nyan, tanyoe na nyang gadôh lam darah. Teugeu lé mak tuan, lahé ka lahé, tapi hana meuho. Geukheun bak ayah, "Tapeuék ié aneuk miet ka lahé, tapi hana kutuho," geuthat jai darah. Geupeugah lom, "Nyoe kon darah biasa lé, ka iteubiet darah batée. Nyang siat teuk darah kayée lom. Peuék ié keunoe." Geucok ié saboh tima lé ayah geupeuék, geukheun lé mak bidan, han jeuet saboh tima, le that darah. Mangkiban cit, tanyoe peuék. Teuh lheueh geusiram-siram, teuma aneuk miet ubé kaca aqua lé. Rupanya aneuk miet meukarat, ineuk meu'en chip. Ayah ya gen chip. Rupanya ya aneuk pih meukarat cit, ineuk meu'en chip lé. Nyan lahé Nabi Teungku seungab donya nyoe. Panyang ceurita meunyoe tapeugah Teungku, sampoe Nabi geutanyoe geubaplueng-baplueng lé malaikat, geuba u laôt, geuba lauteun, panyang ceurita bék tapeugah nyan. Nyang lôn keumeung peugah, kareuna mulia Nabi tanyoe lahé, kareuna mulia Nabi geutanyoe, maka geupeumulialah apa yang menyangkut dengan, maka mulia. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe lôn atô lom bak seut. Nyang peurtama uroe lahé Nabi. Nyang keudua, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah Lailatul, sabab Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Nyan keuh malam nyang paleng gét lam donya nyoe. Óh lheueh Lailatul Qadar, toh malam nyang paleng mulia lam donya nyoe, teumasok Nisfu Sya'ban. Malam Nisfu Sya'ban, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billahi syai'an. Allah geupeuamphon ubena desya umat Muhammad nyang tidak syirik kepada Allah, keucuali na padum-padum boh golongan manusia nyang han geutueng doa malam nyan. Nyan, buka. Meunyoe meunan malam nyang paleng gét Nisfu Sya'ban. Óh lheueh Nisfu Sya'ban, toh malam nyang paleng mulia lam donya nyoe, barô malam Asyura, 10 Muharram. Asyura bahasa Arab, asyaratun 10. Na jeuet bahasa Arab. Meubacut han jeuet na. Beujeuet meubeuôk engko. Itanyoe tajak bak dayah, kamoe jak bak dayah jameun, dayah-dayah model lagée dayah nyoe tanyoe. Kon dayah modern, peue kheun takheun salafiyah kheun tanyoe, dayah jameun. Jadi watée trok bak dayah lagée nyoe kon dayah modern, geupeurunoe bahasa Arab nyang keu bak zamon. Meurunoe bahasa Arab bak zamon. Jadi meurunoe bahasa Arab bak zamon meunoe jih Teungku. Wahidun satu, isnani dua, salasatun tiga, sampai asyaratun 10. Dari 10 nyan igrôp. Isyruna 20. 11 hana tameurunoe tanyoe. Ah, sabab bak tapike meunoe, enteuk jeuet keu bak isim adat murakab. Ihda asyara, tinggai sambong-sambong keunan. Igrôp bak tameurunoe. Isyruna 10, asyaratun 10, isyruna 20, salasuna 30, sampai enteuk mi'atun 100. Igrôp lom, mi'atani 200. Ka igrôp keudeh. Alheuh nyan sampai enteuk alfun 1000, alfani 2000. Nyan abéh ju ulufun. Jadi ulufun nyan kon hamil pertama ngku. Ulufun beberapa ribu. Nyang aneh watée tameurunoe, igrôp cit dari phon kan ka igrôp. Wahidun, sebenarnya dalam urutan huruf nomor na yang terkecil daripada satu, leubeh ubit daripada sa na, utak nol. Nyoe nol nyoe na tam tameurunoe tanyoe bak dayah. Hana, sabab wahidun satu ju. Nol hana tatu'oh kheun. Nyoe keuh nyang meuramah lôn ya Arab tiga. Teuh lôn jak haji. Keubeutulan alhamdulillah malam nyoe meureumpok ngon lôn cukôp treb, uroe jih peureunah kamoe meureumpok di Madinah meureumpok. Keubeutulan malam nyoe troh geuh nyan lom keunoe. Nyoe pat na Teungku Haji Wawan. Ho geuduek tanyoe. Ipai dalam dah. Eh, pai. Ha, nyan ka jeuet keu abang lôn tuan ku. Nyan ka jeuet keu syedara. Geuh nyan i Meulaboh tinggai. I Meulaboh deh. Nyan, teuh lôn jak-jak Meulaboh lôn éh bak geuh nyan biasa. Nyoe malam nyoe ka trok keunoe, trok keunoe geujak seutôt lôn. That geuh akai geuh nyan. Aléh lôn seutôt geuh nyan, aléh geuh nyan seutôt lôn. Pokok jih ka meureumpok, bak dayah lom meureumpok. Ideh ya Arab di Madinah, bak pintoe Masjid Nabawi meureumpok. Nyoe malam nyoe i dayah, gét that pertemuan kamoe. Nyang sigoe teuk lheueh pat meureumpok lé Padang Maca sigoe teuk. Meulakée bak Allah beumeunan beumeureumpok. Ha, kon lôn peuglah geuh nyan, geuh nyan untuk peuglah lôn ya akhirat. Lôn meulakée bak geuh nyan. Teuh geuh nyan soe, nyang pat Teungku Haji nyoe, nyoe, oh, urusan geuh nyan. Ka jeuet deungoe. Rupanya nunggu. Watée lôn tuan éh bak hotel di Arab, bak hotel di Arab, dah jipeugah nyoe di gampông, pada jipeugah bak hotel tadi. Malée teuh. Di Arab mandum bak hotel teuh, bak idéh hana balée ngku. Hana dayah di Arab. Dam deh jih ta éh bak dayah, hana dayah di Arab. Artinya warong-warong kupi hana cit dayah. Di Arab hana. Hotel mandum, mandum hotel. Rupanya lôn watée nyan bak tingkat 13, biasalah lôn tuan éh. Rupanya nomor hotel nyan 075. 075. Keubeutulan paih woe di Masjidil Haram, lheueh woe-woe nyan ngon ka pisah-pisah di masjid. Aneuk gunci bilék lôn nyan, aneuk gunci hotel lôn iba lé ngon. Lôn jak lôn jak meureumpok resepsionis penjaga hotel. Lôn jak lôn peugah bak penjaga hotel, "Miftah, Miftah, gunci, gunci," lôn peugah. Itanyong teuk leumbôi bak lôn, "Padum leumbôi?" Leumbôi 075, meunyoe tujoh sab'ah, limong khamsah, ka jeuet takheun sab'ah khamsah, tujoh limong. Tapi bak nol hana tu'oh kheun. Meumumang teuk, kiban cara kheun nol, sabab tanyoe hana tameurunoe bak dayah jameun. Ka lôn dong hinan, itanyong leumbôi, padum leumbôi, kiban cara? Lôn peugah teuk bak jaroe meunoe bak ureuëng hotel nyang bak resepsionis. Hai, hai, lôn peubulat. Hai, lôn peubulat, sab'ah khamsah lôn peugah. Icok teuk leumbôi, ijok leumbôi gunci, 575. Sebenarnya nyang lôn lakée bak jih 075, tapi ijok keu lôn 575. Meupikeran lôn kok 575 ijok. Rupanya bahasa Arab meunyoe bulat limong. Ya kan? Bahasa Arab kan bulat limong, eh? Aci neueu angka 10 bahasa Arab. Angka sa, alih nyan puta. Titik, titik kiban taneuk peugah, meukan teuculok lam mata jih. Hai nol kan titik. Maka hana mungken tapeugah. Sab'ah khamsah. Ka mumang. Kiban cara, rupanya lôn peugah teuk na polpen lôn tuan tuléh, ikhém awak Arab nyan ipeugah bak lôn, "Zero, zero." Teuingat lôn nyoe kon bahasa Arab, pasti bahasa Inggris. Lôn seuôt, "Yes." Icok teuk leumbôi, 575, baru beutôi. Imat lôn bak jaroe, iba lôn bak lift. Watée iteugon teuk lift lé jih, sab ék u ateueh keudeh. Teungoh dalam lift nyan ikalon ateueh lôn sabe ikhém awak Arab nyan. Raya panyang ureuëng, itanyong bak lôn, "Man ismuk?" Ya, itanyong, "Siapa nama anda?" Basa tanyoe. Lôn jaweueb lé lôn, "Abdul Wahid bin Abdul Wahab." Hai cit nyan nan kui lôn. Watée lôn jaweueb Abdul Wahid bin Abdul Wahab, ipéh-péh bak bahô lôn ikheun taib, taib, taib. Lôn peugah kon taib, Wahid. Artinya meunoe ikheun bagus, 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 ya kan? Taib bagus ikheun kan? Ya, ikheun bak lôn, "Ismuka ka ismun nabi." Nyan bangga lôn. Nan droeneuh lagée nan nabi. Na Wahid nan nabi peue hana? Cilop Dalail Khairat. Wahidun sallallahu alaihi wasallam, na kan? Lam Quran na Abdul Wahid peue hana? Ilahukum ilahu wa, bak ayat kursi. Abdul Somad na lam Quran peue hana? Na, pat bak penutup Quran, bak penutup Quran. Qul huwallahu ahad, Allahus. Soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Tapi meunoe bék salah. Hai. Lôn tanyong bak droeneuh, Nabi Adam ngon Nabi Muhammad soe awai? Awai Nabi Adam, tapi soe mulia? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyang awai peue nyang akhé? Nyang akhé. Abdul Wahid awai, Abdul Somad akhé, soe leubeh mulia? Nyang keunan teulah lé tatanyong. Bukai lé. Rupanya ipeugah bak lôn, "Ismuka ka ismun nabi." Nya, heh lôn khém. Itanyong bak lôn, "Kam ismun nabi?" Nyan padum boh nan nabi nyang karab meuramah lom lôn. Lôn kheun bak jih Muhammad, Ahmad, Hasyir, Aqib, Abu Qasim, Miftahul Jannah, watée lôn atô-atô nyan ikheun lom, "Taib, taib, taib." Lôn peugah kon taib, Wahid. Lôn tanyong bak jih. Lôn tanyong bak awaknyan, "Man ismuk?" Lôn tanyong bak jih. Ipeuleumah teuk bak lôn, teungku, meutuléh bak bajée, "Muhammad Tahir." Muhammad Tahir nan. Ureuëng kôb ganteng, Muhammad Tahir nan. Lôn péh bak bahô, "Oh, Bang Tahir kah." Ijih pat na iteupeue, na iteupeue jih. Watée trok bak kama lôn, bak bilék lôn, ibuka gunci, ikheun bak lôn, "Tafadhal, tadkhul," ipeugah. Lôn peugah, "Na'am. Syukran katsira. Jazakumullahu khair. Ila liqa, ma'as salamah." "Afwa, afwa," ipeugah bak lôn. "Sama-sama." Kaki budah ijak aju, lôn tôb ju pintoe bagah-bagah, teungku. Meunan ka jiôh jih, lôn buka lom pintoe, baru lôn teubiet lom. Lôn tôb pintoe bagah-bagah, kutakot idong hinan panyang lé peugah haba, ilôn hanjeuet kulée, teungku. Ilôn inan sagai jeuet ku. Bukai lé nyang lôn keumeung peugah, puta cerita droeneuh ka hana teupeue lé kan. Pasti hana teupeue lé, na ka cerita lôn hana teupeue. Soe nyang na tuho, na cerita lôn, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta setengah. Kutakot na ureuëng teuingat untuk meuramah lôn. Teungoh lôn cerita malam yang mulia setelah lahé Nabi, Lailatul Qadar, Nisfu Sya'ban, ternyata malam yang mulia juga Asyura. Puta Asyura? 10 Muharram. Bak uroe ke-10 daripada buleuen, pajan Muharram, le Rabiul Akhir, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah, le raya haji keudeh, Muharram, tahun baru Islam. Jadi, bak 10 Muharram itu juga hari yang paling mulia. Le peristiwa-peristiwa yang dahsyat terjadi pada 10 Muharram. Teungku lop kitab I'anatut Talibin ci kalon ilikot bak Asyura tu, ci kalon puta kelebihan. Alladzi taballahu fihi ala Adam yauma Asyura. Geutueng taubat Nabi Adam 10 Muharram. Wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui 10 Muharram. Akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai geuh 10 Muharram. Akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt 10 Muharram. Kasyafad darri an Ayub, geupeupuléh peunyakét Nabi Ayub 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan, geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Isa, geuangkat Nabi Isa 10 Muharram. Alheuh nyan u'tiyallahu milka li Sulaiman, geubri keurajeuen keu Nabi Sulaiman 10 Muharram. Ghufira li Daud zambihi, geupeuamphon desya Nabi Daud 10 Muharram. Khalaqallahu fihi dunya, geupeugét donya nyoe 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama, awai that itreun ujeuen dari langét keunoe bumoe 10 Muharram. Jadi khalaqallahu Jibril, 10 Muharram geupeugét Jibril. Alheuh nyan khalaqallahu lauh wal qalam wal aras, geupeugét lauh, kalam dan aras semuanya. Le that peristiwa yang dahsyat terjadi di 10 Muharram. Falaqallahul bahra li Bani Israil, geuplah laôt keu Bani Israil 10 Muharram. Le that peristiwa 10 Muharram. Meunyoe meunan malam yang paling mulia di dunia nyoe termasuk 10 Muharram. Yang terakhir, malam yang paling mulia lam donya nyoe termasuk malam Jumat. Maka geutanyoe geuyue beuleu ibadat malam Jumat. Pakon geuyue beuleu ibadat malam Jumat? Rupanya dalam kitab tasawuf dijelaskan, kiamat donya uroe Jumat. Kiamat donya uroe Jumat. Singoh peue uroe? Senin, Selasa, Rabu, Hameh. Angkeu lhée uroe teuk, wék-wék ju. Cén-cén ju, ka eu keumah ma keuhan. Kiamat donya uroe Jumat. Tapi hana geupeugah peue Jumat ukeue, peue Jumat lusa, peue 2021, peue 2022, hana geupeugah. Tapi kiamat uroe Jumat. Maka geupeugah lam kitab tasawuf, setiap malam Jumat donya nyoe teungku keuot ibasa Aceh. Yo jih teumakot, laôt-laôt yo, gunong-gunong mandum yo, pakon yo keu kiamat uroe Jumat. Ternyata donya nyoe yo keu kiamat. Kon tanyoe mantong, donya yo keu kiamat. Nyang na seunang até keu malam Jumat, nyang keu model-model tanyoe. Saya tanyong bak gob peue malam, malam nyoe, Hameh, malam singoh Jumat. Yes! Nyan awak kheun yeh nyan hana jeulaih jih. Nyan meunyoe jeuet tabuka ulée, tapeuriksa lam ulée geuh, salah-salah kon utak lam ulée, iluwa kolor lam ulée. Ka? Meunyoe meunan tapuwoe bak sot, malam nyang paleng mulia lam donya nyoe nyang peurtama adalah malam lahé, uroe lahé Nabi. Maka wajar that geutanyoe taperingati uroe nyang paleng mulia. Nabi geujanji lé Allah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Keujeuet ikheun lé ureuëng kheun meunoe ikheun. Sangkira hana Rasul Mustafa keubiet han geupeuna alam semesta. Sangkira hana Tuhan neupeuna sidroe Nabi Mustafa, aras ngon kurusi hana dum sigala, langét deungon bumoe geutanyoe pih hana. Ya Maulana. Pokok jih lagée nyan lah, hai dah pokoknya ni. Hai lôn meutuléh ka tiep-tiep malam lah, meudeh keunoe ambo cit biu. Ka, meunyoe meunan sangkira hana Nabi geutanyoe, sungguh mandum hana, maka paleng mulia ngon wab lahé Nabi Muhammad. Ka, ci neueu. Nabi Muhammad kareuna Nabi tanyoe mulia, apapun nyang meunyangkot deungon Nabi mandum geupeumulia. Ôk Nabi Teungku, ôk-ôk mulia, maka sampoe uroe nyoe mantong ikeubah ôk Nabi di museum. Darah Nabi, darah mulia, ié babah Nabi mulia, éh Nabi, teumpat éh Nabi mulia. Bajée Nabi mulia, peudeueng Nabi mulia, silop Nabi mulia, haba Nabi mulia, trok bak im Nabi mulia, iek Nabi mulia, ék Nabi mulia, iek ngon ék mulia peue nyang lom? Na payah peugah laén. Iek Nabi, ék Nabi mulia, pakon? Ci neueu takheun sabe bak lam Yah Talem sifeuet Nabi. Neutôh iek ék beukasan that, meunan taulan tapeucaya. Neutôh iek ngon ék hana beukas. Pakon hana beukas? Kareuna watée geutôh iek Nabi, iuet lé bumoe, hu, iuet. Geutôh ék Nabi, syuap, iuet, jiteugom lé bumoe. Keupeue? Bék tinggai ék Nabi. Bék sampoe lheueh geutôh ék Nabi lewat ureuëng likot, itanyong lé ureuëng likot, "Teupoh ék, ék Nabi?" Maka ék-ék iuet lé, nyan, ék Nabi teugom lé bumoe, ék tanyoe Teungku manok ék. Bai jak manok ikalon lé manok han keumah. Item kireuh ék leumo ngon kireuh ék tanyoe manok. Nyang gura lewat asée, tapeutaba keu asée, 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 hai. Ikheun lé asée, han keumah bang, khieng ék keu nyang ék kée. Nyan ban mulia Nabi Muhammad. Mulia Nabi Muhammad. Iek ngon ék mulia, teuma na payah peugah laén. Laén na payah peugah. Ha, meuhana payah peugah, na woe ju. Hai, peue tapeugah malom, trok bak iek ngon ék ka mulia, peue tapeugah lom. Peue taneuk peugah lom. Darah Nabi, darah-darah mulia. Darah Nabi mulia. Hai. Bak saboh watée Nabi geutanyoe Teungku geubeukam. Ibu tahu beukam? Neukalon bak media sosial beukam. Jameun beukam nyan Teungku ureuëng-ureuëng awai geubeukam. Cara beukam nyan awai meunoe cara geubeukam. Geujak sidroe ureuëng geuyue éh, geuyue crup. Geucok keureutah, geucok aneuk batée, geubalot-balot aneuk keureutah nyan, siap meunoe geubalot. Nyan geukam lagée nyoe. Nah, aneuk batée inoe geucok Teungku geupeuduek ateueh rueng atawa geucok bak péng, geuikat péng, péng ting jameun, siap geupeuduek ateueh bak rueng. Nah, geuatoe-atoe geutot teuk, geucok kèh geutot. Geutot geupeuduek bak rueng, alèh geucok glah, bum, geukhôb. Rupanya ka maté apui, meuseudot teuk, itarek lé asap, mirah hitam badan. Geucok jarôm geucôb, iteubiet darah. Nyan ban darah geutarek, iseudot darah nyan. Nyan ban beukam. Keupeue geubeukam? Supaya bèk keunong darah tinggi. Ureuëng nyang seuréng sakét ulée geubeukam bak ulée, jameun geupeuteubiet darah, itam teubiet darah nyan, ya kan? Ha. Jadi rupanya untuk peuteubiet darah. Ureuëng nyang na di gampông tanyoe jameun nyoe, awai gampông nyoe, yoh galom tingat droeneuh dan watée nyan galom tingat lôn, na tingat neuh. Ureuëng nyang na lam gampông nyoe jameun, gampông nyoe paya, dum nyoe paya mandum Teungku hinoe blang paya. Sampai keunoe lam, mantong tajak keunan lam Rabo. Lam Rabo memang lauteun that lam paya. Na bak Rabo sampai geuboh nan lam Rabo, ya. Na lheueh peue-peue lam lom keunan. Ka, rupanya jameun hana keunong darah tinggi, karena ureuëng gampông nyoe jameun hana lom geukeureuja peugawée neugri. Galom geukeureuja bak kantô, galom geumeukat bak keudée. Buet geujak u blang. Watée geujak u blang Teungku, di blang nyan ikab lé pacat. Kôb jai pacat. Pacat nyan hana teutuoh meupeugét, pih teuwoe lam lungkiek aneuk aki, ka ikab lé pacat, ka rô darah, bak boh beutéh rô darah. Sehingga watée geujak u blang geusok lah sipatu pacok. Watée geusok sipatu pacok, bék ikab bak aki, tapi teunyata trok u rumoh ban rhot pacat lam geutik ikab. Sehingga geujak singoh geujaga lom, geusok sipatu pacok, geupakék bajée, beukeutat bacut geutiek, bék ikab lé lam geutiek, ban geusut sileue, paih bak binéh nyan ikab. Artinya paih bak binéh pusat. Droeneuh ho tingat? Hana saban tingat dua teuh. Nyang keujeuet ulama nyoe mantong na khilafiah, meutanyong sabe keudroe-droe teuh hampah nyang taseumiki. Ilôn ka lôn peugah bak binéh pusat, droeneuh ka ho laén tingat. Ka? Hana ikab lé pacat, ikab lé lintah. Ubé raya lintah jameun teugeujak lam paya, ikab lé lintah. Rupanya lintah pacat ipiep darah kuto nyang na bak tanyoe. Sabe-sabe tiep uroe geujak u blang sabe ipiep darah, rat na keunong darah tinggi cit darah reundah geuh nyan. Geujaga pacat, geujaga lintah bék ikab, geuwoe u rumoh ikab lé jamok. Geutajai jamok. Geupeugét keuleumbu, geubloe keuleumbu, geutot ubak jamok, bék ikab lé jamok. Rupanya geuéh bak kaso, ikab lé pijét. Pokok jih kab-kab lah. Maka hana keunong darah tinggi, darah cit reundah sabe han sép darah. Tapi teunyata ureuëng gampông nyoe uroe nyoe Teungku kareuna ka kaya, pacat hantom ikab, lintah hantom ikab, jamok hantom ikab, pijét hantom ikab, geupajoh mangat-mangat, malah kadang gobnyan cit seuréng geukab gob. Meukeunong teuk darah tinggi. Watée keunong darah tinggi, akhirnya sampai stroke. Nyan neukalon. Rupanya ureuëng awai, maka uroe nyoe Teungku sampai trok di Medan nyan. Meunyoe neujak u Medan na terapi lintah. Atau neu bak media sosial terapi lintah. Jadi terapi lintah Teungku ijak meusti tanyoe lheueh tasuet bajée, icok jarom, icop bak rueng tanyoe ngon ka iteubiet darah. Icok lintah ipeukab Teungku. Ipiep lé lintah nyan, ipeuduek lintah trok meulimong boh, nam boh. Ladôm na nyang bak muka, ladôm bak ulée. Watée ka troe ipiep lé lintah, rhot lintah nyan. Tatanyong bak ureuëng nyang peukab nyan, "Berapa?" "300.000, Pak." 300.000 ikab lé lintah. Jameun tanyoe di gampông tanyoe lheueh ikab lé lintah, bup rhot lintah tatanyong, "Berapa bayar?" Iseuôt lé lintah, "Gratis, Bang, besok balik lagi." Ya kan? Nyan. Maka Nabi geubeukam. Jadi bak saboh watée, Nabi lheueh neubeukam neucok darah Nabi neupasoe lam kaca, dak basa nyoe lam plôk lagée nyoe lah. Geuhôi sahabat sidroe, "Keunoe jak lé." "Ada apa ya Rasul?" "Hai, nyoe pat kacok darah nyoe kasöm siat. Kasöm darah nyoe bék na ureuëng kalon." Geukheun lé Nabi, "Bék na ureuëng nyang kalon." "Siap ya Rasulullah." Geucok ju darah Nabi lé ureuëng nyan meugeuba plueng teuk. Geuba plueng geujak söm, watée geuneuk söm tinggai geuh, meunyoe kusöm hinoe geu-eu u likot, na ureuëng kalon kadang. Pat cit tasöm han pat, geusöm lé idéh. Rupanya hék geusöm-söm sabe tinggai geuh na ureuëng kalon. Teungoh geumat-mat darah Nabi tinggai geuh. Nabi peureunah neukheun, "Soe mantong darah lôn?" kheun Nabi. Jumlah seudeukah. Pike peue kayu treun lom idong, that ya kunyan sagai. Peugah nyoe lé pengumuman teukadang dua. Jumlah seudeukah droeneuh mandum malam nyoe 5.105.500. rupiah. Nyoe nyang 500 nyoe teupo péng. Nyoe meupikeran cit nyoe. Nyoe peue péng manusia, peue kon nyoe. Kadang na makhluk laén nyoe. Masa 500 rupiah, ék lagot péng 500 rupiah. Nyoe peue péng aneuk miet, peue ata ma aneuk miet. Hom lah pokok jih dinan. Ka, oka ka trok ceurita, reuloh ceurita-ceurita gob gara-gara péng 500. 500 nyoe cit anjeuk keubuet. Gara-gara jih reuloh dakwah nyoe. Ka, hai, Nabi pernah neukheun, neukheun lé Nabi, hai, soe mantong darah lôn, kheun Nabi, meujampu ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Rupanya ureuëng nyan na darah Nabi bak jaroe geuh. Ingat geuh, Nabi pernah neupeugah, bila darah lôn, kheun Nabi, meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka. Nyoe darah Nabi bak jaroe lôn. Meunyoe darah nyoe lôn jieb lé lôn, teuntée darah nyoe meujampu, darah Nabi nyoe akan meujampu ngon darah lôn. Meunyoe darah lôn ka meujampu ngon darah Nabi, lôn han ipajoh lé apui nuraka. Geucok darah Nabi, plak geujieb. Meunyoe hana teupeugah ceurita nyan, han teumeung jai. Rupanya lheueh geujieb. Watée lheueh geujieb darah Nabi, geucok plôk-plôk geuboh, geugisa lom bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusom?" "Ka, ya Rasul." "Aman?" "Aman, ya Rasul." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." Geukheun lé Nabi, "Man kiban neupeugét?" "Lôn jieb, ya Rasul." "Keupeue tajieb?" "Teuingat lôn, ya Rasul, neupeugah lé droeneuh, bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka. Meunyoe meunan darah droeneuh ka lôn jieb, ka meujampu ngon darah lôn. Kiban teuma lôn, ya Rasul?" "Hai peue kiban lagée teupeugah nyan ju. Mulai saát nyoe, detik nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nura." Neueu trok bak darah Nabi mulia. Nyang keujeuet droeneuh watée neuwoe eunteuk bék salah-salah jieb, bék kaya nak jieb darah lakoe neuh. Lakoe droeneuh cit ban lheueh keunong sabu-sabu neujieb, ipereksa polisi mandum bék neulot lam penjara. Beugét-gét. Nya meunan. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, jadi Nabi tanyoe mandum mulia. Silop Nabi, trok bak silop mulia. Nyoe bék uteuen lôn peugah, habéh nyoe dak bau. Silop Nabi mulia. Nabi Musa bak saboh watée neutamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Nan teupat mi Palestina? Hana? Palestina lewat Blang Bintang nan bék. Wé uneun, bék wé ui. Pokok jih neuék ju jalan tol nyan teumbôh Sigli. Rupanya Nabi Musa bak saboh watée, Teungku, neutamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Watée Nabi Musa neutamong lam masjid, neubeuet gaki, neuneuk tamong lam masjid, bak gaki Nabi Musa na silop. Silop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa!" Sabab Nabi Musa, Allah geupeugah haba ngon Nabi Musa bisa berbicara langsung dengan Allah. Keu dalil bak tameurunoe bak iktikeuet imong plôk. Bak dalil, "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Dalil ki, ubu dalil kidam. Hai, kaca aqua bak jaroe. Dalil ka, nyang baru beutôi. Nyang sot-sot awak dayah sot. Dalil kidam. Wah, mudah beudua. Beungop kupiah, dah beudua. Ka hék, ka beuet, wa kallamallahu Musa, dalil kidam ni ka. Ka. Rupanya Nabi Musa peugah haba ngon Allah, tapi hana deuh kalon Allah. Beda ngon Nabi Muhammad. Nabi Muhammad langsung kalon Allah. Jadi, meunyoe taboh bandingan, Teungku, saban lagée HP jameun ngon HP lawét nyoe. HP jameun, HP ten-ten, kon deuh su sagai han deuh ureuëng. Watée tapeugah haba, tring, telepon lé gob tacok dah duek bak punyueng. Jaroe tunyok-tunyok siblah. Kajak aju, nyam nyoe kajak dak nan. Bék keunan. Kawét keudeh. Pane dih kalon. Nyang deuh kon su sagai. Tapi lawét nyoe kana video call. Ya, siap deuh jih, deuh tanyoe. Ya, na jeuet tanyong-tanyong lagi ngapain. Isoe lé aneuk inong, "Lagi bobo." Oh. "Abang lagi ngapain?" "Lagi toh ék." Bukai lé, bèk panyang raden. Trok bak toh ék peugah bak gob. Aneuk agam jipeugah bak aneuk inong, "Jangan lupa makan, nanti sakit." Meuthon teuingat. Meuthon teuingat, jangan lupa makan. Tapi rumoh na nyang tukang cari makan, meusigoe tan teuingat teuh. Ayah geutanyoe tukang bi bu keu geutanyoe. Nyan hana teuingat teuh, tapi nyang teuingat keu ureueng tanyoe, "Sudah makan?" Tantang cit péng jih jok jak peubloe bu tanyoe. "Udah bobok." Watèe tanyoe sudah bobok, meuploh thon teuingat, gatat akai bang nyan. Sudah bobok, nyang bloe teumpat éh ayah teuh meuteuingat that. Alah hai pungo hai. Bukai lé, tapi kon hinoe keujadian. Jiôh di meutateupat that. Ka, peue teungoh lôn peugah. Nabi Musa, watèe geuneuk tamong lam meuseujid, Allah neukheun, "Musa, buka sandalmu, bèk peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata." Suet silop, meubruh geusuet silop Nabi Musa. Han geubi peutamong silop lam, nyang keujeuet hana ureueng peutamong silop lam meuseujid. Keucuali dua boh meuseujid nyang na lôn kalon ureueng peutamong silop lam meuseujid. Tok dua boh meuseujid. Meuseujid tah Teungku, Masjidil Haram ngon Masjid Nabawi di Madinah. Jadi lam Masjidil Haram Teungku, peulisi-peulisi nyan ipakèk sipatu Teungku. Nyang dong bak binéh Ka'bah, nyang meunoe jih na taloe bak binéh Ka'bah, imumat peulisi bak taloe Ka'bah nyan. Sab isawak keunoe bak nyoe, Teungku, lagèe ureueng pakèk sabuk lam moto meunoe idong peulisi. Nyan watèe ieu tanyoe ka meucupet-cupet, itulak lé peulisi nyan. Ya, nyan peulisi nyang dong bak binéh Ka'bah nyan ipakèk sipatu Teungku. Sipatu au peulisi nyang jaga Teungku imum di bak masjid Ka'bah nyang bak teungoh ikeue Ka'bah nyang seumayang meunoe idong peulisi nyan ipakèk sipatu Teungku. Tapi sipatu peulisi nyan sipatu gleh Teungku. Sipatu barô Teungku. Sipatu nyan hana jak gilho ék leumo. Seubab di Arab nyan ék unta hana meusiseue. Bak jalan nyan di Meukah nyan Teungku, toko-toko ban beungoh irah mandum Teungku, isabon Teungku. Nyan lantai toko keudè nyang ikeue nyan bak teras, ipakèk sabon irah mandum, nyan dub gleh di Arab. Jadi hana ék leumo. Beda ngon daerah geutanyoe. Teutamong bak pageue meuseujid, ék leumo inan itoh, ék kaméng inan lam meuseujid, ék manok pih na, i sampéng meuseujid cit ék ureueng dum. Nya, maka sipatu tanyoe hanjeuet peutamong lam meuseujid. Maka hana ureueng peutamong silop lam meuseujid. Teukeudi geutanyoe tajak u Arab, nyan watèe bak pintoe meuseujid ibagi plastik. Watèe ibagi plastik Teungku, tacok silop tanyoe tapasoe lam plastik, tapeutamong lam meuseujid. Tapeuduek i sampéng taseumayang, tapi silop gleh Teungku. Nya meunan. Tapi untuk sôk nyan hanya polisi-polisi nyang na sôk lôn kalon. Maka Nabi Musa, "Buka sandalmu." Geusuet silop Nabi Musa. Itu Nabi Musa. Tapi beda that ngon Nabi tanyoe, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watèe Isra dan Mi'raj neuék ula, peue u laôt kah? Ijih meunyoe hanjeuet ka seuôt, ka preh gob seuôt. Nabi Muhammad geu Isra Mi'raj geuék u laôt. Meukai sambong ju. Geuék u langét. Lôn tanyong bak droeneuh, soe mulia bumoe nyoe ngon langét? Mulia langét. Maka Nabi sampai neu Isra dan Mi'raj. Pakon mulia langét, Teungku? Ubena najis mandum di bumoe nyoe, tapi tidak ada di langit. Mulai najis mutawasitah, mukhafafah, mughalladhah, mandum najis inoe bumoe nyoe. Najis ringan, najis berat, najis dumpeue najis inoe bumoe. Tapi tidak ada di langét. Ubena maksiet mandum di bumoe. Hana i langét. Meusi lam gampông nyoe mantong lôn keumeung peugah, puta maksiet nyang hana, maksiet rayeuk, bék lôn peugah nyang ubit. Maksiet rayeuk mantong puta nyang hana lam gampông nyoe. Maksiet dosa paleng rayeuk, tinggai seumayang. Lam gampông nyoe na ureuëng tinggai seumayang peue hana? Na, meunyoe meunan na dosa rayeuk lam gampông nyoe. Tinggai puasa dosa rayeuk, lam gampông nyoe na ureuëng hana geupuasa peue hana? Na, na ureuëng tinggai puasa dosa rayeuk, berarti na lam gampông nyoe. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk, ureuëng gampông nyoe na nyang hana jak beuet, na peue hana? Na, ramé ureuëng hana jak beuet gara-gara bak jak sikula dayah bak binéh rumoh hantom geutem jak. Dosa rayeuk. Ayah geujak jok aneuëk sagai u dayah droe geutan geujak lalée geumeukat-meukat keudroe. Dosa rayeuk. Hana tabeuet. Dosa rayeuk. Ali nyan ci neueu lom, nyoe meunyoe ka taatô mandum na teungku. Hana jak u haji, dosa rayeuk. Hana jak u haji, adapun ureuëng gampông nyoe cit ka mampu-mampu geujak u haji, tapi hana geujak lom, hana geudaftar haji. Seudangkan tadaftar haji uroe nyoe 20 juta 500. 20 juta 500 iteubiet nomor porsi, tapreh trok 15 thon jak u haji. Tapi na ureuëng lam gampông nyoe 20 juta nyan han ék geumita péng untuk jak u haji, adapun i rumoh Honda lhée boh Nmax na. Peue kheun F, peue tai kheun VZR, hana kuteupeu nan Honda nyang raya nyan. Na i rumoh. Moto Innova na i rumoh, Fortuner na i rumoh. Pageue rumoh relief nunggu. Geurelief pageue rumoh 300 juta, 400 juta. Lôn tanyong bak droeneuh mi eu. Jak u haji wajéb peue sunat? Wajéb. Bloe moto wajéb peue sunat? Ci jaweueb. Pane meukusunat hana roh. Na tanyong bloe moto wajéb peue sunat? Sunat. Peue sunat-sunat ma keuh? Teunyata i rumoh na moto meudua boh nyang hana rot meukusunat pih. Relief rumoh, pasang keramik rumoh, kôb meuhai-meuhai, kama manoe mantong ploh juta ayuk. Pakai nyang na teubiet isu uem lom. Tapi pakon daftar haji hana bak gobnyan. Nyan geuéh i rumoh, dosa han patéh tanyong bak abi keulayi, tanyong bak abon. Bék neupike mangat that udeb. Toko geulimong boh pintoe inan di Ulée Karéng, tapi gobnyan hana geudaftar haji. Ci neukalon watée musém haji, neukalon bak TV peuleumah teungku di Jawa. Di Jawa cukup susah mita péng, tapi ci neukalon Satpol PP, meunyoe basa tanyoe alah di Jawa hana, meunyoe basa Jawa, security naik haji watée musém haji. Pak satpam ék haji. Alheuh nyan na nyang ipeugah tukang peumulung, tukang mita-mita brôh jak u haji di Jawa. Sampai trok nyang viral, tukang bubur naik haji peugah keu filem. Ya kan? Tukang bubur naik ha? Tukang meukat kulak jak u haji di Jawa, di Aceh. Nyang po dealer Honda hana jak u haji, hôi neujak mai. Awak showroom moto cukup jai meukat-meukat moto beukas di Banda Aceh. Sare keudè daerah Jalan Batoh nyan mandum moto, tapi hana jak u haji. Hôi ba péng ci neuteumike, kan hana trok meusikhan moto pih. Teuh tajak tanyong padum yum nyoe moto Reborn nyoe, ipeugah bak tanyoe, nyan 300 juta nangku. Saboh moto 300 juta, seudangkan jak u haji cit 30 juta sagai. 30 juta ngon 300 juta neu, hai, padahai kon saboh moto lam showroom jih, peunoh moto, tapi hana jak u tanoh su, nyan bak iéh malam dosa hai. Nyan, cukup yo teuh. Rupanya i gampông tanyoe na ureuëng kaya hana jak u haji, dosa rayeuk cit. Ka lom, ci neueu lom. Nyoe lakée meuáh, di gampông tanyoe nyoe, lam gampông tanyoe nyoe, nyoe teuh lôn tunyok meunoe kon lam dayah. Artinya lam gampông nyoe, na ureuëng meuzina peue hana? Hana jeuet seuôt. Uroe nyoe tanyoe zina, nyoe lakée meuáh, bahasa tanyoe zina nyang na deuh bak mata tanyoe meunoe zina. Padahal makna zina melakukan hubungan badan tanpa ikatan nikah. Tanyoe, meusi hana tameunikah, zina. Di saát ka lheueh tameunikah, tapeubuet nyan saban lagée peubuet bunoe, artinya melakukan hubungan badan. Hana geuboh nan lé zina, peue cit geuboh nan meusetuboh bahasa Aceh. Atau bahasanya meujunub. Padahai mantong dalam nyang konteks nyang sama. Tapi di saát tapeubuet nyan kon ikatan nikah, Maka geuboh nan zina. Ka. Uroe nyoe nyang na deuh zina bak mata tanyoe meunoe. Na rumoh saboh gampông, lam gampông tanyoe nyoe, na rumoh saboh, rumoh kosong. 3 buleuen ka hana ureuëng duek. Rupanya bak simalam hu lampu redup, lampu patai keureumang-reumang. Hu lampu reumang-reumang na su ureuëng lam rumoh geureudak-geureuduk. Mupakat aneuëk miet muda jak geurebek ngon ureuëng tuha, teunyata di dalam rumoh nyan na sidroe aneuëk muda ngon sidroe aneuëk gadis nyang bukan suami istri. Berarti mereka berzina, nyan nyang na deuh zina. Atau meunoe lom, na moto saboh idong bak binéh jalan, moto nyan ka itôb kaca-kaca, rupanya meusén moto ka maté, tapi moto meugok-gok. Berarti meusén Isuzu, meusén Toyota maté, nyang udeb di dalam adalah meusén Dongfeng. Sehingga hasil penggerebekan itu juga zina, tacok tajok bak WH, icok idrop iba jok bak polisi, zina. Nyan kan zina kan? Berarti nyan model deuh zina. Ci neueu teuk meunoe na deuh zina bak tanyoe. Sidroe ayah, sidroe ureuëng ineuk meukawen. Watée ineuk meukawen na linto, na dara barô, na agam, na inong. Ka, meunyoe meunan syarat jih lom dudoe beuna wali. Wali nyoe kan beubék pasék. Bék pasék wali, wali beuadil. Wali nyang peubuet desya rayeuk, geupeubuet desya ubeuet mantong beukeukalan bisa jadi pasék, apalagi desya rayeuk. Wali hana geuseumayang, jeuet keu wali? Han. Hana geupuasa, jeuet keu wali? Hana geuboh jakeuet, jeuet keu wali? Meunyoe meunan tinggai beuet desya, wali meugeubeuet tan, jeuet keu wali? Han, bék an keu wali nanggroe, meukeu wali aneuk miet jipakée. Ka, tapi teunyata gobnyan tinggai seumayang cukôp le, tinggai puasa cukôp le, gobnyan kaya hana geujak u haji, tapi beurani geupeukawen aneuk geudong gobnyan keu wali. Berarti wali nyoe sah peue han? Han. Meunyoe han sah wali, geupeukawen aneuk geuh sah? Ha, tapi teunyata geupeukawen cit aneuk geuh, gobnyan hana geutaubat, geupeukawen aneuk, artinya hana sah wali, hana sah nikah. Di saat hana sah nikah aneuk geuh, peue taboh nan? Zina, ya, nyoe nyang le tuwoe ureuëng. Maka takirém undangan bak gob, neujak bak rumoh lôn, hari pernikahan aneuk lôn, lôn peukawen aneuk lôn tanggai pulen. Sebenarnya nyang beutôi tulésan bukan pernikahan, peue cit, hadirilah penzinaan anak kami. Neujak aneuk lôn keuneuk peuzina lusa. Nyan nyang beutôi bahasa droe. Teuma hana hanjeuet takheun ata nyan. Tapi nyang beutôi bahasa droe, bék tuwoe neujak beuh, neueu pesta lôn keuneuk peuzina aneuk miet seumeu udeb. I rumoh tanyoe mi meuzina teuk, lapan boh ka tapeukawen, lapan droe meuzina lam rumoh tanyoe. Di ateueh spring bed, di ateueh alga, tapakée AC meuzina, bék ikab lé jamok taeun budok nyan dua. Na gata bahasa lôn. Meunyoe gata ukeue bék neuundang keu lé, lôn pih hana reuncana jak lé nyoe. Nyan, i meuzina, meu aneuk cucoe meuzina i rumoh, maka reuzeuki tanyoe kot geubri lé Allah. Pakon hana beureukat reuzeuki tanyoe? Hék tamita reuzeuki, aneuk teuh meuzina i rumoh dum. Pop jai meuzina, yah itan seumayang, yah itan jak beuet, yah itan puasa, yah itan boh jakeuet, yah itan jak u haji. Masya Allah, naudzubillah, meutaloe meuzina aneuk teuh. Naudzubillah. Maka hadirin yang berbahagia, na lam gampông tanyoe cukup jai lagée nyoe. Maka geupeugah lé Nabi, han peunoh, han kiamat donya nyoe, sigohlom donya nyoe peunoh ngon aneuk zina. Aneuk-aneuk zina nyoe akan rayeuk jeuet keu peumimpin dari peurtama rumoh tangga sampai trok jeuet keu peumimpin nanggroe. Maka donya uroe nyoe lagée nyoe keujadian. Ci neukalon nyoe ngon covid-covid nyoe cukup aneh keujadian. Lam meuseujid iceue ipalang garéh, jangan hai bi toto, beujaoh. Harus jaga jarak, beujaga jarak bak meuseujid. Bak meuseujid jaga jarak. Tapi watée tajak bak binéh panté, mari kita dekatkan jarak. Bék jarak-jarak that, beumeusapat-sapat. Bak panté hana peuraturan nyan, bak kafe hana peuraturan nyan. Meusi malam nyoe ipeugah hanjeuet tanyoe duek rapat-rapat, malam nyoe jeuet neuseutôt lôn di Banda Aceh nyoe, Teungku. Man bék lôn peugah gampông, neuseutôt lôn teuk lôn jak peuleumah droeneuh, poh 3 malam mantong ureuëng meutamon lagée nyoe lam keudée, Teungku. Lôn na padum malam ka i Banda Aceh nyoe. Cukôp jai ureuëng. Poh 2:30 mantong aneuëk dara mi meutuah. Aneuëk dara meusapat-sapat ngon aneuëk agam iduek lam keudè kupi. Bék tanyong pat bak lôn, han jilôn peugah inoe ti idrop kée. Nyoe ka palak aku bak dayah kée-kée yue peugah ba. Keu masalah lôn abi enteuk kulakée meu'ah dua aku. Nyoe ngku. Tapi bak dakwah, lôn pernah poh 11 malam ipeutreun dakwah lôn, hanjeuet dakwah panyang that alasan covid. Dakwah covid, tapi pat laén hana covid. Neu uroe nyoe, nyang mulai dakwah hai bi-bi hanjeuet alasan covid, covid. Molot hanjeuet lé, na gampông nyang hana khauri molot, hai bi khauri molot covid. Tapi peue laén jeuet. Nyan, soe tukang peugah peraturan nyan? Nyoe keu model ma ngon yah wali hana paih jameun. Ilôn na kupeugah soe. Ha, tapi nyan peraturan-peraturan lahé, peraturan lagée nyan. Maka masya Allah, naudzubillah. Maka seunang that geutanyoe Banda Aceh malam nyoe mantong jeuet tapeugah acara dakwah lagée nyoe rupa. Sineuk jeuem poh padum ka malam nyoe, ka poh 12 mantong jeuet dakwah. Pat laén poh 11, 10:30 ka payah treun. Ilôn pernah di Langsa teungku poh 11 payah treun dakwah. Nya meunan hanjeuet, itelepon yue kurang kring, itelepon geuchik, hentikan dakwah, payah piôh dakwah. Nya alasan covid. Padum droe ureuëng nyang ka maté wak covid. Nyoe malam nyoe, nyoe dubnoe ramé neuwoe enteuk ci 3 minggu kemudian neutelepon lôn, teungku 17 droe maté wak droeneuh dakwah. Ci neutelepon. Na maté kon ngon wak dakwah, maté pot moto nyan kon urusan lôn. Nya kan? Ya. Maka nyoe hanjeuet tapeugah brat, hanjeuet tapeugah brat. Ci neukalon koruptor-koruptor dubna jai di Indonesia, penzina-penzina dubna le, artis nyang melakukan zina macam dum, artis pornografi nyan macam dum. Tapi Habib Rizieq barosa geuwoe Arab, plak geuwoe dengan alasan ka hanjeuet membuat kerumunan, idrop Habib Rizieq. Habib Rizieq idrop, ureuëng laén han idrop. Ya, nyoe brat kupeugah, ka keukée teuma ngon Habib Rizieq. Nya, ira neukhem urusan teuma. Di Jakarta Habib Rizieq, di Aceh Abdul Wahid. Mapa urusan? Ka? Meunyoe meunan hadirin yang dimuliakan Allah, tapuwoe keu ceurita bunoe, meunyoe meunan di donya nyoe leungkap maksiet. Hinoe lam gampông nyoe peue lom nyang hana, agen sabu-sabu insya Allah meunyoe tapareksa, adak kon agen ureuëng piep na. Tapareksa ganja lam gampông nyoe mungken na cit. Meunyoe tapareksa agen chip, cit umpung nyoe kadang. Meunyoe meunan ubé na maksiet na lam bumoe nyoe, di bumoe nyoe, tapi tidak ada di langit. Maka langit lebih mulia. Na tom neudeungoe droeneuh ipeugah lé polisi meunoe, "Capek kita kejar agen sabu-sabu kemarin, dia bawa lari sabu-sabu 500 kilo dia bawa, tapi lolos dia naik ke langit." Nah, hana, meunyoe meunan langit hana maksiet. Maka ureuëng nyang maksiet tidak bisa tembus ke kaphé, kaphé nyan, kaphé-kaphé nyan teungku, Amerika macam dunia, nyan ka jameun kon iseumike u langét ineuk ék teungku. U langét ineuk ék, tapi mereka hanya bisa sampai ke bulan. Maka na astronot-astronot nyan sampai éh buleuen sagai, tidak bisa menembus langit. Pakon tidak bisa menembus langit? Cit ka geujanji lé Allah Taala, ureuëng-ureuëng maksiet tidak bisa menembus langit. Maka soe nyang bisa tembus langit? Orang yang mulia. Kalau di dunia manusia, kalau di langit ada malaikat la ya'sunallah. Malaikat tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Siapa manusia yang bisa tembus langit? Nabi Muhammad tujoh lapéh langit. Maka watée geuék u langit, Nabi meureumpok Nabi Adam di langit. Meureumpok Nabi Isa, meureumpok Nabi Yusuf. Bak langét keupeuet meureumpok Nabi Idris, meureumpok Nabi Musa dan Nabi Harun, juga meureumpok Nabi Allah Ibrahim. Mereka tidak pernah maksiat kepada Allah, maka mereka tempatnya di langit. Nyang peureulée lôn keumeuk peugah, Nabi Muhammad watée geuék u langét ngon silop. Ngon silop geuék u langét. Jadi ngon silop jurung geuék. Padahai langét tempat yang sangat muli. Nabi Musa lam meuseujid payah suet silop. Tapi Nabi Muhammad ék u langét ngon silop. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, keunam, sampailah Nabi kepada langit yang ketujuh. Di langit yang ketujuh na yang namanya satu tempat bernama Aras. Aras itu ada di langit. Dan di Aras itu ada loh, ada kalam, ada kursi. Ada nyan bak di Aras nyan juga ada pohon kayu yang besarnya melebihi dunia ini. Trok meuploh reutôh goe leubeh rayeuk, namanya Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa, geupeugah lam Quran. Di sampingnya ada syurga Jannatul, berarti syurga juga tempat yang mulia. Watée Nabi trok bak Aras nyan, karena Aras satu tempat yang mulia, di sana dijaga ketat oleh malaikat muqarrabun. Malaikat-malaikat nyang toe ngon Allah. Di saat Nabi tanyoe watée trok bak aras, Nabi tanyoe muphom aras itu tempat yang mulia, maka Nabi geusuet silop. Geusuet ju keudroe geuh Nabi, hana payah yue geusuet. Sab teungoh geusuet silop, Allah geukheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék suet silop. Leubeh mulia ata yub tapak gaki gata ngon aras nyan. Leubeh mulia sendalmu ketimbang aras. Laulaka, laulaka lama khalaqtu asya. Dak meukan karena gata Muhammad, sapeue han kupeugét, meuaras dan meunyoe meunan sok silop. Gilho aras ngon silop gata, bloh aras nyan ngon silop gata. Maka Nabi ateueh aras ngon silop geuék. Nyan dub mulia silop Nabi Muhammad. Nyan Allah geupeumulia silop Nabi. Tapi na ureuëng peugah, "Han jeuet peugét khauri Maulud." Sebenarnya payah tatamah khauri saboh teuk. Peue khauri? Khauri memperingati silop Nabi Muhammad. Trok bak silop payah tapeugét taperingati, tapi trok bak uroe Maulud Nabi bid'ah, dalalah, binar, kaya lét ma geujak lé. Bék trok keunan bangai. Droeneuh uroe nyoe hai mi meutuwah, keu contoh bék bak ureuëng-ureuëng barô nyang peugah-peugah model nyan jeuet keu contoh. Neu-eu contoh nyoe pat bak dayah nyoe geukhauri Maulud, nyoe ikutan droeneuh. Pat dayah Beuladeh tanyoe, hideh geukhauri Maulud. Abu Lhèe Titi geukhauri Maulud, Abu Lamno khauri Maulud, Abuya Muda Wali geukhauri Maulud. Ubena dayah-dayah di Aceh mandum khauri Maulud. Pakon ban trok nyan apa nyan ka han jeuet Maulud, kon neucok gobnyan lam ie neupeuleueh. Tanyoe di Banda Aceh nyoe kuah nyang paleng terkenal di Banda Aceh peue kuah? Kuah beulangong. Kuah beulangong nyan ata geutagu lé ureuëng tuha jameun cit ka masakan. Ban neujak bak saboh rumoh geubeuet kuah beulangong. Tugaih geutanyoe uroe nyoe nyan ka lheueh geuseumike lé ureuëng awai. Peue nyang harôh taboh, kunyét, bawang, campli, halia dan sebagainya ka lheueh geulawok lé ureuëng awai. Tugaih tanyoe teungku tacok, taboh, tapajoh. Ék neupajoh, neupajoh. Ha ék neupajoh, bék neujak protes gob tagun. Bék watée trok keunan tanyong na neuboh bawang, na neuboh campli, na neuboh lada. Ék neu'ut, neu'ut. Ha ék neu'ut, neujak lét ma neuh. Ata ka lheueh geulawok lé ureuëng awai. Maulud, abu-abu nyoe teungku abon tanyoe meuploh thon lam dayah. Tatanyong padum thon lam dayah, 40 thon, 50 thon lam dayah, 30 thon. Abi tanyoe rata dayah, dari dayah inoe ho geuplueng keudeh u Lamno. I Lamno geugisa lom, ho geujak, ho geugisa lom keunoe. Dari hinoe ho geujak u Kawai 16. Rata bak dayah meuneuen. Masa idroeneuh neujak seutôt apa siribée teungoh nyang peugah han jeuet Maulud? Walaupun hadih ikheun cit hadih palsu jih duman. Ineuk peugabuk tanyoe. Trok bak Abu Mudi Samalanga salah bak jih, soe cit beutôi ma jih. Yah jih beutôi, kaya lét ma keujak lé. Nyoe ka panas ku. Ineuk kan haba bak dayah malam nyoe, teuh nyoe dakwah nyoe keu gampông teudakwah, tapi malam nyoe lalan dayah panas ku. Sakét até tu. Ya, meunan. Jadi bék trok keunan bangai ci neukalon. Nyoe maka lôn peugah sejarah nyoe, hana lôn peugah cerita lahé Nabi. Trok bak silop Nabi geupeumulia lé Allah. Maka na tom neueu silop Nabi Muhammad? Hana. Nyang na HP, buka Google, tuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Hana teungku, hana HP, ku hanjeuet ilôn ka tuha ku teungku, tapi hawa ku neueu. Meunyoe neueu gamba mantong kiban potongan silop Nabi Muhammad, nyan bak ulée ureuëng agam neukalon nyang na sôk tupi putéh, apalagi nyang meutuléh Sirul Mubtadin, i wateueh ijo, di ateueh nyoe na gamba meunoe. Meusti gamba jih meunyoe tapeudong meunoe lagée pintoe geureubang meuseujid meunan, tincu meunoe sa hinoe bak ulée inoe, i ateueh nyoe, ateueh topi ci neueu gamba. Nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad. Pakon ipeuduek bak ulée ureuëng? Karena aras itu makna aras tempat yang tinggi. Pada manusia yang tinggi kepala, ra'sun, ra'sun aras. Aras itu adalah tempat yang tinggi pada manusia, ulée. Nyang ulée nyoe maka tapeuduek bak topi, walaupun tanyoe na ulée laén, tapi di miyueb. Hai ulée teuôt lagée abang bunoe. Maka hana tapeuduek bak ulée teuôt, tapeudueklah ulée nyang paleng manyang, aras itu tempat yang tinggi, maka peuduek bak ulée nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad nyang taperingati malam nyoe, apapun yang ada pada beliau, trok bak ie mata Nabi, ie babah Nabi, ie ruôh Nabi, semuanya mulia, maka wajar that geutanyoe malam nyoe tapeumulia.